Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 1. No sumukir ka, tunggal mababalaw ka, at danto aldaw ang maitibkol ka, kat saan kanto ang makabangon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ang maitampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Wadda makitam ang mapanidya ka prutasan. Bugkawam, tapno pumanaw da. Unay mo't daytan. Ado ti agpidot itinaragrag abunga na. Saan mo mo't amalako dag itinaragrag? Basta awan ti mapanidya puun na. Tamangan no agpuros da kadag iti bunga ti agduduma a prutas. Saan damot siguro atakawan? Nang runakin ni Jose tapilay. Saan ang makaulay? Uray sana makaulay. No agbarsak ngay, nguno saan mangsukdal. No may sawon no dua ti masukdal na iti inal daw. Adom no maurnong. Saan damot siguro nga agsukdal? Si kakit dimot. Anya ngay ti amok. No makita da nga adu ti bunga na. Patsimait asan da amang sukdal. Kasta siguro ti aramid mo no makakitkita ka iti bunga ti mula ti sabalay. Iso akasta ti atap mo. Oh, husto ak kaday. Ay, sa anak amap-mapan iti ayan dagiti mulat ti karuba. Ado ti mulak. Sa nakas ka dagiti daduma. Mangan lang ti amuda. Ngamsan damot nga agmula. Nangalaam ka di ka dagiti achiko. Panay mat adadungir na. Pinidot ko ragiti iti ayan ti puun na. Dalusam lang dahita kat mabalinan. Nabiit pa imata natin nag. Ang mga no ibagada at tinakaw mo ti prutas, gaputawan mat mulam. Agmula ag tumat ayin to nagtudo. Pura aguma ka amang buya karagiti maimula. Ang mga no saan kun amaramanan ti bunga na. No kasta ti aday ti panunot mo, bagbagim lang ti pampanunutan. Nun. Imulak amin abukal to insangpot mo. Lagitin to apom ti mairanod no bilang. Adda pa kalaglagi pandaken ka nga apong da no awan kanton. Naimbag ta nasabat ka dito'y dalan, Alice. Apay ka di tata. Ada ka di importante nga ibagam? Kaya't kung ay baga, asaan kayo alumablabas iti kaprutasan may? Ha? Apay ka di tata. Ijay mo ti dalan. Saan kami mo't nga rod ang mabalin nga agtayab? Amangan nga may numasulisog kayong agtakaw iti bunga ti chikaw. Kenda duma pa e prutas. Pidpidutin mo't laang nilakay ko tinargreg abong at prutas. Siyempre pidutin na tinargreg as sinukdal na. Saan nga agtatakaw ni Jose? Jay mo't naragreg ti pidutin na. Basta, saan nga ijay ti pagnaanyaw? Period! Ay, oo na yan. Maala. Bayam ta ibagak iti asawak asaan amagmag na iti asireg ti mulayo a prutas. Rumbang lang. Nagawat dagiti imat ti aglabas. Manglikaw kayaw, ije bangir! Nagsabat kami kan ni Tata Emilio iti dalan. Kat, apay nga rod akas tatarupon. Aslan naliday ka. Anya ti naramid da jekin ka. Imbaga na ngamin asaan ka kano amagmag na ije kaprutasan da. Ha? Taapay ka no? Kat, ijay matidala na mapanidibang kag tayo. Amangan kano na masulisog ka nga agsok dal iti bunga ti prutas da. Na, kat no dagiti mo lang naragrag ti pitpidutak. Kasta nga ro ti imbaga ngam saan amamati. Adda atap na asuksok dalam kano ti bunga ti chiko. Diyak pinapandas ti nagsukdal ijay. No nagpidot, iso. Lamin aduak matan ang nagpidot. Saan kan amag na ijay? Tapno di nakapagatapan. Kayat na amalungsot, dagiti prutas na anargreg, ngam tiing kapidutan. Ngala, iti nga ron sa bali adalan ti pagnaak, no mapanak agiwaywa itinwang, kan no mapanak iti bangkag. Kababain ti aramid mo si ka Emilio. Kanya kumangay tinakababain nga aramid ko. Saan ko matabis-bisinan ti pamilyak?
Nawadwad mo ti paglaklakwak kadagiti bunga ti mulak. Kababain nga iparit mo ti magna iti kaprutasam. Awan ka pa'y ket ijayan ti dalan. Apay, tumayab nga rod ti tao tapno iti rabaw ti pagnaanda. Isu nga imparit ko. Tatakawon da ti bunga ti mulak. Nawatan yaw. Kasla awan kayat mo iti kaarubam. Madi iti kasta nga aramid. Pagsayaatan ti pamilyak ti aramidek. Ibagayo kit din amadi ti aramid ko. Mabalin a nasaya at ka iti pamilyam. Agam, kasano iti kaarubam? Ay makaamumat ti akin pamilya kadakwada. Di daklay ramraman dagita akaroba. Tawan masapul ko kadakwada. Kaaruba ti kaasitgan at tumulong ka no adda pa karigatam. Oh, awan lat amok ang maitulong dagita akaroba kanyak. Takawan dak taisaw. Makapasuron kit day. Anya jay nadamag ko, nga imparit mo kano nga addamag na ijay kaprutasan. Imparit ko Tama nga no takawon da dagiti bunga ti prutas. Ay nalakay, nakaron samot daytan. Imadayon at idalan da, tamang rikos da pay iti adayaw. Rumbeng lang agrikos da. Mga nuagin lalabas da. Gampambaranda nga agtakaw. Ay nakababain da itang aramid mo lakay. Ang mga numasurundakan ka. Na, awan bibiyang ko no masurunda. Tinasken, saan ang matakaw dagiti bunga ti mulak. Ngam ijay ti dalan. Ngamin nalikaw ijay bangir. Kukwak day jay. Isungad da amin kanyak akarbangan ang mga iparait. Ay, salbagkit day. Ang dalakin din ang takaw iti bunga ti prutas. Pag kunaamat nga da nagtakaw. Hado ti bunga ti akin babaasa nga. Ang mapay nga ita, awanan. Masiguradom ka di da ita. Masigurado. Bimabapay gidin ati sanga, tanadagsan dagiti bunga na, edi naudi nga imayak. Di mo ko na, nga ad da lang arod ang nasurundakan ka. Gaputa imparit mo amagnada ditaw. Kanudalan mo ngamin ditaw. Ay, sana mabalinday to Mangtangdanak iti mangikabil iti adu akawayan. Kasramang, tapno di da makapan iti kaprutasan. Ang mga nuad da masiitan nga ubing. Ay, awan bibiyang ko. Marwam dagitangag tatakaw. Apay ngamin adi mo pa'y lailakaw. Ay, nito no may alawas, tanalakapay ita. Nguminan to, nito no may alawas. Adun tumanen ti paglakwak. Sika kadiabala tinang puros iti bunga ti prutas. Apay, kalawit ay ati pagkitkitam kanya. Ay na, bala ka talaga. Asino tinang buras iti chiko kan guwapal. Sikat ti balla, kasasaunak, di kamat kasasaw. Balla ka, Anya, agpaiso ti kunak. Kasano ko maamakaalaak. Kat nagadumat ti remeng na asisiitan na kawayan. hindi awampay tiramang nati kayat ko asawen. Bantayam ti mulam iti rabi ken iti aldaw. Tapno makitam no asino ti mangala. Na, ay, panawan ka man langin. Naa, pimanaw jay lakay. Anya ka ditar aramidem ditoy, dali. Agsip ngutan, ala agawid kan. Adamat pang kontra iti sipngat, tapno lumawag. Saan ka day? Anya ti kayat mo asawan. Ala, agawid kan. Taama nga nung makita na ka ni Tata Emilio, kat ibaga na nga agtakaw ka iti prutas da. Nalpasnan nga imbaga nagtakawak ka no. Imbagak mo, abantayan na iti aldaw ken rabi iti prutasan na. Imbaga, ta saan anasurun kan ka? Ammo pimanaw nakunas ti rupa na. Ala, agawid kan ta sumipngatan.
Maabutan ka tisipngat ditoy. Saan aparikot day tasipngat? Adda panguntra itisipngat kunak nga rod. Agawit ka kit din. Tadamot pa panak. O sige, inakonwan. Pimanawan tinasimpet a babae. Dandani, saan na ang makita ti pagnaan? Aguray man, agpasgedak iti ado aremang tapno lumawag. Tayta. Hala! Naglawagan! Masilawan ti ado a prutas. Kasta siguro ti itsura ti apoy iji impyernaw. Ay, kabutang ko ti impyernaw. Pumanaw akong dito'y. Masilawan mo't ti pagnaak nga agawin. Lakay, agring ka. Lakay. Ejay samat ka prutasan ti mauroram. Ay, apay ko ba mauram di kaprutasan? Maturog ka din. Makaturog ka pala. Kaprutasan laki di mauroram. Sayang dagiti prutas danana alma. Maturog ka di. Sabali siguro ti maururam ako nam. Sa anak laki di nagkamali. Inga kumaibaga kadakwada. Inton kon ibagada asika tinanguram. Pabayadan da paikit kan ti prutas da. Sabali siguro. Ngala, maturog takit din. Emilyaw! Anya ka di ti aramidam! Nakitam ka di tinapasamak iti kaprutasan yaw! Ay na, nakaturog tanabartak idirabi ipag. Apay, anya tinapasamak. Natanawak anauram iti dayjay abanda. Ang mga nadadaalan dagiti prutas. Anya, nauram ko nam, ay tanawak man. Ay saus, naglayang mat nga agpayson ti kaprutasan. Awanan ti remeng ken ruruot na. Kunak lagarudan. Reingam ti asawam tamapan nakitaan no saan anapirdi amin. Unipag, ay napandamo ngamin nagiinom kadagiti barkada na iti kalman. Nagkasangay kano ngamin ti bayer. Umayda kumapurusen inton bigat. Anya pa'y ngay ti purusenda kat nauram matan. Emilio, agring ka. Awanan di kaprutasan. Anya, kasano kumang awanan ti kaprutasan? Umay mo nga mintanawan Umas asok pa'y ti daddo maaruot na. At dapay pong dula sumsumgad. Tatanawak man. Anya nga'y tinapasamak. Sayang pa'y ti paglakwak ko, ma. Sapay nalpasan ti tulagan ma iti umay manggatang. Ay, asino nga taya tinangaramid iti daytoy. Maamwak to matlaeng. Makita na, nuan niya ti aramidek. Adda ka di atapom no asino. Asino pa'y ngay? Dagiti umapal nga awan pulos mula da, tasadot dakat ngarawd. Narigat mo't no agpabasol kalatan. Di mo mo't nakita. Ay, no saan ka kumaan na bartek? Ang mga nun napuutam, idi madama ang maururam. Di mo pa'y mat napuutan, kat saan ka mat anabartag? Saan apulos anang gunay ti kaarubam anang riingken ka? Taad dayumat nga mintirik nam kadakwada. Saan ko ang masapol dagita akaruba? Taado ti kwartaak. Saan nga iti amin agundaway kat mapaggunay mo ti kwartam? Apay kumasaan? Kwarta ti kang runaan dito'y lubong. Dita ka nagkamalay. Ah, Adda maarambidan ti pada a tao asaan amagatang ti kwarta. kas ko maitian niya. Saan amagatang ti utang anaimbag anakam? Saan mo amagatang tinasayaat nga ugalay ti kaarubam?
Di dakmat ngarod na tulungan, idi kasapulak ti tulong da. Uray na pandala ko mainidap ti apoy. Saan daan naggunay, taawan utang daan na imbag anakam ka. Inya dayom ti bagim kadakwada, gapo taad daan kay ti kwarta. Mabalin ama-amak na, taamangan no pabasulam ida. Apa yan? Nagbalin mo't anangisit ti kaprutasam. Kasta siguro ti konsensyam anangisit mo't anya. Agtal na ka man dita. Ang mga noy porwak kay di umas asok ang napuuran. Ha? Kayat mo aya? Tadwata amay purwak ejay? Nakitam ka day, no asino tinangpur. Ha? Sayang pa'y ti paglakwak kuma. Dakkel kuma manay na pirak. Kwarta, ngam mapaw. Ako pamun jay dapo. Pagabunom no isaw. Tapno lumang tupay ti ado amulam. Panawan nak ditoy. Tila sasawam. Panaw! Ha? Ay, no panaw di panaw. Apay kumangay, nga agyanak di takaprutasan, nga inuram tinanguram. Ay, pimanawan. Anya tay ko na naitayin. Nangisit ka no ti kaprutasan. Kasla ka no iti konsensya. Di samet dali, di pimanaw ang naggapo ditaw. Wayne, kunanakit din. Anang isit ti kaprutasan. Akasla ka no iti konsensya. Uray kas jay a tao. Ada mensahe ti imbagana. No maawata ma. Inikanak iti pagpampanunutak. Kaslakat nangisit ti konsensya. Adakin ka ang mga mires iti imbagana. Ay, no kasta. Dayjay abala, tin makatignay iti pusaw. Saan mo idaalala engen? Tapinarswamot ida ti Diyos. Di tay amaw. No isuda ti inaramat nga instrumento ti Diyos ama magbalew iti saan alasaya at akababalay. Ay, imposible. Naira na laang dayjay nga imbagana. Aday tantibala ako nam. Ah. Nagsublimat ditoy. Amuyo kaday. Idi maururam daytoy adisaw. Kaslaman impyerno iti panagkita. Nagdakkel na apoy. Kasla nakitak nga adda ka iti ayan ti apoy. Sika Tata Emilio. Anya? Kasano ko mga addaak ijayan ti apaw. Kat addaak ijay balay may. Amo Kasla sika jay nakitak nga agpapaarayat iti ayan ti apoy. Tulungan ka kuma. Ngam, napudot mo't jay apoy. Amangan no may ramanak. Ay, akin tayagak iti ibagbagam. Si kabala. Sika ti bala. Tanangisit ti konsensyam. Imot. Agbaliw kakit day. Taamangan no pumayso amapan ka ija impyerno. Tila sasawumat. Saan ka kadi amabutang? No di ka payla agbaliw. Mapuuran ka mat. Akas iti pan nakapuor ti kaprutasam. Panawan kan. Ay. Uray bala ako nam. Tahos tumet ti imbagana. Imunag iti kaunggak ti imbagana. Agpaysun sama ti imbagana. Anangisit ti konsensyak. Makamiri sakitan. Ay, agbalbaliw ako na. Nasayaat no makaamiris kan. Tidakas nga ugali,
Nas ka nabalbaliwan, tapno awan to, ti pagbabawyan. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 6. Mabiit ang mapukaw ti sanikwa anagunod iti sinasaor, kat mayarig iti silo amang iturungkan ka iti ngiwat ni patay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok iti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nagatang kumitla ang jay daga iti asidag ti karayan, iha. Mayat nga aramidan na swimming pool. Pagkwartaan mananday toy. Nagatang niyo ka diti daga, dagiti mamirmiraot, at di naammo ti agbasa, mama? Jay kadiag nagan iti doro, ti dakdakamater. Wansa. Day jay ti agin lalaing. Di na kayat nga ilako ti dagana. Nasaya at ijay, gaputapatad. Nalaklaka ti trabaho na. Pasemento laang, mabalinan a swimming pool. Nakama, madina mo ti agbasa day ti tao. Nadlaw ko, idi nakasarita. Di na ammo ti sasawan na. No di na amo ti agbasa. Nalakala ang agawan ti dagana. Pakitaan nyo ngamin iti kwarta. Tapno maalo ko iyo amang ilako iti dagana. Hoy, lalaki! Kabagyam ka diti akin daga dito yapaset. Saan, madam? Nila kay Doro ti aking kukuha. Amok anila kay Doro. Tidakdakamatak kat no kabagyam. Siguro, nga medyo adayon, madam. Apay ka di? Alukuyam amang ilako kanyak dito yapaset. No maramid mo, alaan ka akas trabahador ko. Trabahador? Anya nga iti trabahok, madam? Nagparamidak iti dakkel a swimming pool. May saka kadag iti trabahador ko. Swimming pool? Resort ka di? Jay agbayad ti umayaglangoy, madam. Siyempre, at the entrance fee na. May saka kadag iti agbantay iti swimming pool. Wow. Oh, madi ka pa'y. Ada pagsweldoam. Ay, naisaruong ka mait baraok. Kuha, tata. Umayak lang makisar-saritakin ka. Kasta ka, day. Ay, kunak no adda importante nga ibagam. Importante mo't lang ti pagsaritaan ta, tata. Anya ayaday ta baraok. Ibagamon no importante ako nam. Di mo ka di kayat ti ado a kwarta, tata? Sino nga iti madi iti kwarta? Sa dino ti ayan ti kwarta ako nam. Kastoy na tata. No ilakom kini Doña Marcia ti dagam iti asidag ti karayan, adun to ti kwartam? Ibagak met ken kabarok. Ti kwarta maibaws. Ngam ti daga, uray makimat, dagan tulatta. Awan ti makaala. O anya, nakasaritam ka di na Doro. Uwan, madam. Kuna naman ta di na kano kaya ti kwarta, tamaibus kano. Ti kano daga, uray makimat, sana man ano. Imbagam kuma, ano pag negosyo na ti kwarta? Umado. Jay dagangay. Apay, dumakal. Sige, madam. Ibagak to day tanong, kita kami manain. Kasanon no saan kayong agkita?
Ingka kidi jay balayda, tapno makitam. Ah. Ay, sige, madam. Mapanak nga ro, di balay na. Agawam, tapno maadaan kay ti trabaho. Apay, di mo kayat ti agsweldo? Kayat ko madam. Mala, ikagumaam nga rod, tapno adda pagsweldo am. Imbag ta nasabat ka, nana. Ne, apay ka de, ada ka di masapul mo, Barok. Diyo ka di kaya tagnegosyo, nana. Ay, anya kumaan negosyo, Barok. Kumporme ang negosyo, mabalin mati story, di balay nyo. Masapul tinakkel apuunan no istor, Barok. Tapno at da pagpunan nyo. Ila ko yun tidagayo kini Doña Marcia. No malugay, di sayang pa'y ti daga. Apay kumamalugi ngay, nana. Adda pan nakalugi ti negosyo. Kan saan mi nga ilako ti dagame. Anya ti madamag, naalokoy mo ka di, ti agin lalaeng. Ay, agpada namat nga agasawa, di da kaya ti kwarta, madam. Kayat da jay dagada. Ha, no di na kayat tinasaya at asaritaan, at daramidan ta, tapno mapilitan amang ilako. Anya rita, madam. Mapanyobot-bot ngan. Total, lawan na muna. Di na mo ti mapanagriri ti masaknan, tawan kwarta nga aramatan na iti abogado. Anya nga iti aramidan mi, madam. Addan to kakaduam, mapan kayon to, ije balayda. Ikan kayo iti kwarta. Pagpirmain nyo iti blanco a papel, kasukat ti itadyo a kwarta. Angam kasanon nga agdaro, madam. Iso nga rod, abot-bot nga nyo kunak. Pangtaan nyo, tapno agbutang. Lakay, ada sumungat ang nakamaskara. Nay, adan sagat dakas apanggap dagita Agsagana ka. Taimbaga iditi anak mo nga aramidan ta. Sige. Ikaabil ko ti cellphone iti asidag. Ibijok ti aramidan dagita ang nakamaskara. Saan kang agpadlaw? Idi sumday ta pang video mitayan ti paladpad ti tawang at damasetas na. Tapno saan ta amadlaw? Wen, ikaabil ko na. Adaytan, saanan amadlaw talalingdan iti masetas? Nakayat mo ti ado korta. Pirmaam ti baba ti blanco a papel. Apay kumapirmahak day ta a papel. Saan ko nga mo ti agsurat? Amumot ti agsurat itinagan mo. Tagbut-butos ka mat. No di mo pa'y lapirmaan. At dadakas sa mapasamakan ka. Anya ko matidakas ang mapasamak kanyak. Awan mo't ti basol mi kada kayo. Awan basol mo no pirma ka. Ngam no di mo pirmaan da ito'y. At dadakas sa mapasamakan ka. Ala, nagpirma kan. Tadapay kwartam. Diyak kaya ti agpirma. Nalipatam sama tamay may sa tibiyag mo. Utangak day tamay may sa biyag mo no natangkan pa'y lang day ta ulam. Lakay, pirma amon, tamang ano niya ti aramidan dakin ka. Itian niya aga po apirma ngay. Pirma amon, tapno pumahanaw dan. Napirmaan na kadi. Adda kadi mo lang nasaya at abunga timparamid ko kada kayo. Good news, madam. Nalpasan ti imparamid yo. Nagsayaatan. Adamot gayam amom. Ita, boss, tiyawag mo kanya. Saan amadam? May mayat no boss. Ariglado, boss. Anya nga iti sumarunong nga iparamid mo. Awan pa ita. Awagan kanto no addamanan ipaaramid ko. Adto'y titangdan mo. Wow! Agyaman ak, boss! Basta natulnog ka kanya. Adupay timagimulam. Agtong pala kiti amin nga iparamid mo, boss! Saan mo agar-garawan day ta kwarta? Amangan mo adama di aplano da kadata. Sigurado nga adda kayat dagiti managdakdakas.
Ay, anya ita ti aramiden ta. Ang mga no delikado ta ditaw Padasag ngayon man iti kabagyak nga abogado. No apay mo't nga dakas to'y pasamak. Mala, sikat ti makamaw. Ay, maburbur siya anak iti napasamak. Apay ablangko a papel ti impapirmada. Ala ag tinvidyok, ta ipakitak iti abogado. Inta nga rudain, sakbay nga dadakas ang mapasamak kadata. Mangtangdan kayo iti abogado ang mga ramit iti deed of sale. Nakapirma matan di ignorante alakay. Ignorante a talaga, iha. Dayta ka ti pagdaksan ti ignorante kanawan kwarta na. Malas dalaang, mama. Swerte tayo man. Numalpas amin a papeles. Maarami dan di pagkwartaan a resort. Waniha. Ay na, nagpintas tungatan no addan resort ijay. Addan to hotel kan restaurant. Nalatak tayon to. Gapo iti makuna a resort. Adon to ti umay a turista. Lakit di ha. Anyan a nagmayat numalpas to. Nagpintas to abuya iti asideg iti karayan. Mas daaw to dagiti pobre no makita danto ti pagbalinan ti dagada. Awan to na ang dudanwang nga aglognak iti kapitakan. Saan to nakapitakan? No di kat napintas to ang marmol a paglanguyan dagiti turista. Anya ka diti maipay ko kada kayo, angkan, auntie. Adda ngamin imay ijabalay anak ka maskara, atorne. Anya tinaramid da ije balayo, auntie. Pinilit da pinagpirma nila kay ko iti blanco a papel. Pinirmaan nyo ka diti papel, angkan. Kapilitan tapinangtaan dakmait atornay. Saan ang mabalinday ta? Makaswan ti mga ramid iti kasta. Apay ngay nga tanga inaramid da ijay atorne. Tiatap ko, kat amangan no adda kayat da atagikwaan asa ni kwayo. Nagpapirma da, tapno aramaten da, akas pamalubos yo. Kasta ka di atorne. Anya ngay ti aramiden me. Iwan-wan da kami iman. Ay, Awan ka diti amuyo nga aginteres iti sa ni kwayo, auntie? Ada magal alo ko amang gatang iti daga may ngam saan may akayat. May sa dayta ang makagapo. Dayta igam yo a video, dakkel nga ebidensya ang napilitan kayo lang ang nagpirma. Sige, siya kon ti makamo. Nakasawuyo ka din ti gayam yung abogado, mama? Napan ka no ijay abroad. Padasag ti mangkita iti sabali a matangdanan. Engkay nga rod mangkita iti mga ramid. Tapno marugyanan ti proyekto. Mapanak to, iha. Sayang tanapan mo't gayaman ijay abroad ti gayam ko. Adomot dita ti matangdanan nga abogado. Basta da kwarta, awan problema. Pagsayaatan ti ado ti kwarta na. Mabalin abayadan nida. Iso nga rod nga agunay kayon, mama. Tapno marugyan tayon, ti arapaap tayo a resort. Naimbag abigat mo, atorne. Umay kuman amwan, no anyan ti aramiden may. Binagaak amin nga amok nga abogado, auntie. No asino man ti mga ramat iti pinirmaan ni Uncle Apapeles, kaawatan nga iso ti mastermind iti napasamak apamutbutan. Kasta ka di atorne. Saan kami ka di amay sagmak? Adda mensahe kadagiti padak nga attorney. Ano asino man ti mga ramid iti ipaaramid na, kaawatan a kasabwat. Maamuan tayo ita no asino. Amang ano ti matla ang imbagami kang ka nga atap mi di akin aramid. Iso ti pasipsiputan mi, auntie. No mairwar na tinapirmaan a papel, kaawatan nga iso. Agsubsubalit kami to, atorne. Sapay ko tama amuan no asino ti managdakdakas. Mama, apay akas ta
ngayon naggapo iti abogado? Oh, sinalbag dagi nga abogado. Di dakat kayat ti kwartakon. Pagkunaan nyo, adida kaya ti kwartayo? Kasano, kat idimpakitak ti papel, kat ibaundak iti sabali. Isuman matlangan ti inaramid ti simmaruno anapanak. Mano tinapanan nyo? Hayam mo pa yan. Ha, masurunak. Abogado nga tadagi jay. Di da nga rod kaya ti kwartayo ako na yun, no kasta, mama. Talaga. Isama panak to iti sabali nga ili. Imposible nga awan mayat ang mga ramid iti ipaaramid ko. Naduktalanan no asino tinangbutbutang kada kayo, Uncle. No agdarom kayo, dakkel ti ebidensya yung gapo iti video. Saan kami nga ta maabak, attorney? Tinapirma am apapel, pinitsuran ti may sa agayam ko. Saan da ang makalibang? Awan kwarta me, inuagdarom kami. Nanayunan paikit di ati nagreklamo kadakwada. Ta saan laang ada kayo tilinuko da. Kasta ka di, attorney. Ay, sinasaor nga rod ati imbak nang da. Wan, Uncle. Ado akaso itati sang wanda. Amangan numaungaw matlaang ti kinabak nang da. Tasublyan dagiti linuko da. Aniyan akinadakas. Gapulang iti sanikwa. Maiturid dati mangluko iti padada at tao. Engkay agpakawan ka dagiti tattao anang idarom kada kayo, mama. Tapno saan kayo mabalod? Nagpakawanak, iha. Ngamdi da kayat. Ipabalod da kano, tapnugong kunak. Mama, Pagbababawiyak ti amin, iha. Ngam naladawan. di mo tagikwaan, ti di mo kukwa, pasikan tumutlaang ti madaksan iti odina. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Sound Effects, Jonah Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 3, versikulo 12. Babalawan ti apo dagiti ay ayatan na, akas iti panang babalaw na iti maysa nga ama iti anak, nga ipatpatag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Imbag, ta nagsabat ta dito'y manong. At ako maibagakan ka. No kayat yu ti lumungaw iti rika. Asino nga di na kayat ti lumungaw? Kayat ko basta pagsayaatan ti bulsa. Talaga pagsayaatan ti bulsa da ito'y. Ibagam lang, taura mismo, aramidag. At daytad ko kan kabukal. Imulam, nga masapol nga itinalamang a lugar. Diyay saan amadanon unay ti tao. Mangga ikak iti nalawa abangkag. Imulak na ita. Ngam, iti masakupam ti paggaikak, taysot pagimulaak. Ay saan nga iti masakupa ka? Ijay public land no iso. Saan ka amang gaik itinalawa? Isengat mo dagitoy itinagbabaetan ti ruot. Wano kayo, tapno saan amadlaw nga damula itinagbaetan da. Ano na ita aya? Maidengdeng wano protas. Basta imulam, tadakkel to ti paglakwan ta, numadanon ti panaglakaw. Umaynak man tulungan, ta manggaik ta iti nagbabaetan na iti ruot wano kayaw iti bantay. Apay nga, di bantay pay lang tatang. Adayo jay. Sa may sa, apay kumangagayikan tayo. Kat saan tayo matakukwa? Anda kanu imula tayo apagkwartaan.
No pagkwartaan, ay kat dito'y kuman masakupan tayo. Ijay ka nung arot bantay. Apay ay adi ka makaawat si kabene. Saan ko maawatan? No apay nga ilang mangyupay ti imulayo. Basta tungpal ka. No kayat mo nga danto kwarta tayo. Adda ka ditang danta, no makagaik ta, tatang. At danto Ang saan da nga itid adagos. Anya ti pagsarsaritaan nyo ay ni Benny. Takasla di na kayat dumabalin. Ang langarod kumagaikan mi ijibangkag ngam nagadumot sa lunsod na. Anya ko mati sa ludsod na. Ibagam tapno maawatan na. Imbaga kon. Iso nga isurot ko no mapanak aggaay. Anya aya ti imulayo. Orayan niya nita na may mula pa kay ranudan. Ala, tani, adumat ti order adadaitan mi kanu ija pwesto ni Manang Emma. Anya ka naman ang tindaiton niyaw. Kurtina kanu ken abong ti tugaw. Jay aramatan ti agpa-cater. Dumot nga arte na kita agpa-cater. Tamasapol pala nga adda abong kitong tugaw. Anya nga rod, kat isumat ti kayat ti tao. Naimulam ka din ti inted ko nga imulam. Wala, nadakkel na pa ikit din. Ang anyaya nagjay. Makaagas dayjay, ngam saan mo asasawun tanangina dayjay. Amangan no addamang takaw kat ilako da. Anyaya ti usar nagjay. Itala makitak ti bulong da. Dayjay ti aramaten dang agaramid iti agduduma nga agas. Makaagas dayjay imulam manong. Kasta ka day. Agas gayam nagjay. Wen, may mayat no abunwam iti agduduma arugit ti ayop. Tapno na lang to, ken dumakkel dapay. Sige man, araminak na ita. Mangibunag kami iti adu arugit ti ayaw. Nina bakit, umatang kantuman iti sakaw. Ta pangikargaan mi iti rugit ti ayop nga isang at mi iti bantay. Bantay? Apay, an-anwan nyo ti rugit ti ayop ija bantay? Pagabuno may iti impaimulan ni Melay. Anyaya ti impamula na ako nam. Aramidin da kano nga agas. Gatangan kano ti agar aramid iti agas. Kasta gayam. Ala, gumatangak to iti may sasa ko. Saan la may sa? Kaduam. Noan niya aklase amula dayta. Sakbay ko mga agmula ka. Amwam noan niya dayta. Uren no anya ditan, basta pakiranudan. Alakit din, hindi gumatang iti sakaw. Nabanuga ko nga gisang-sangat iti rugit ti ayop, tatang. Ano sam anak ko? Taagapit tantaw no madanon ti aldaw. Itala nga makitak dagito'y abulong Uray siya nga raw. Ang nangina ka no na iti amula. Angam, kunayo mat, nga imbaga ni Nana Mele, nga aramiden da nga agas. Per kilo ka no ti panaglako iti kastoy. Mano kano nga iti per kilo, tatang? Di na imbaga. Ang sigurado akwarta. Ni tatang mat. Lako nga ron ti pagsasaritaan. Siyempre adda kwarta. Mangala ka itinatangkanan abulong timulam manong. Ipagangom, ikargam to iti karton. Umay munto ka di alaan ni balay no nagangaon. Isabat mo kanyak ijay kalsada inton parbangon ti Lunes. Apay parbangon pay. Saan ka di mabalin nga iti aldaw? Saan amabalin? Taipan kumot iti mang sabat ijay kabangibang nga ili. Mano ka di ayat per kilaw? Pakiawag tulaangon. Depende ti makitak nga itsura ti mulam. Anya ka di nga aldaw itan. May sambut ka di magangaw ingay ti imbagam nga aldaw. Lunes pa'y laang ita. Adda pawayway mo ang makadomingo. Ala, in kami nga rudan agalay ti bulong tapno may pagango may. Adong tinaala ta bulong, tatang. Ipagango ta, tay kabil tanto kano iti karton. Isabat kon to kano kani Meli inton parbangon ti Lunes. Ikandak tumot nga ron iti kwartak no malako. Tadagatangag, tatang. Wen parok, no mabayadan na lakid di.
Adamot bingay mo, tapno adamot igatang mo iti kayat mo agatangay. Ado mo ti imulat akas toy. Ngam tinatnatang ije bangkag. Kasano kat nangina kanula ito. Imbag lang ada pagkwartaan tamot Sabagay. Ado pa'y tinabati nga apitan tantong no sumarunaw. Nulakit malakot at umuna nga apit. Isaruno tamanan ti agapit iti bulong. Kita man ti tsura ti bulong nga inyag mo. Ayan nga iti pangikiluan ta. Imbagak idi apakyawag. Saan ka day? Saan tan akilwon tapno mabibiit? Manungarod nga iti may sa akartaon. Medyo dakkel mo't day to'y karton mo. Ikang ka iti 50 mil. Anya, 50 mil. Oh, apay anas daw ka. Nayunak pa'y iti 5,000 tapumano kan dito Saan mo nga ibagbaga nga daim may mo insabat dito, ya? Ang mala, iyag mo nga rudan ta pumarawakon. O, kumusta tinapanam? Apay aparbangon pa'y ti panaglakom. Jak ni namnama akas diya kadakkel tinaglakwak bakit? Ha? Ni, apay. Mano ka di tinaglakwan nyo, tatang? Nasdaawak idi inikanak iti 50,000 pesos. Idi jak nakatagaray gapo iti sidaaw kaw. Ninayunan na iti 5,000 pesos. Kayat mo asawan. 55,000 tinaglakwam iti may sa karton? Kasta nga raon, kat ay nambas daawak. Saan nga taaday tamat tayo iparparit da nga imula? May parit man wano saan, imulak tanala ka nga imula. Ken mayat ti paglakwan. Ngam, no may parit. Delikado, tatang. Delikado no makita na. Hanggang no di na makita, pag namayaan, tamang yuli iti pirak. Ngam, pakaysag makamat, lakay. Nangalaam ka di tinggatang mo iti motor mo. Intad ni tatang ko tinggatang ko. Nangalaan na ngay. Katawan matinla ko yo. Ha? Inurnong napayla siguro idi Kasta ka di? Ti amok ngamin. Katawan mat mula yo ita anat natang. Kasta ti ibagbaga ti kakaruba. Apay kum apakibyangan da. No addaman magatang kong alikaman ko. Mas daaw dalaang Saan ngamin basta magatang ti motor? No awan kwarta madakkel. At kamot pulis na masabat kaw. Anyang katigagara na. Excuse me, tatang. Adda ka di amuyo ang nagmulay ti may parit amula dito'y lugar yo? Anya kumaday ta may parit amula, apo pulais. Jay awagan da iti marihuana. Dakas nga imula day jay. Taado ti madi nga itden na iti tao nga agaramag. Awan ba't ti amok, apo pulais? Awan pa'y nadamag ko ang nagmula dito banda. Amang ano ije sa bali adisaw. Adda nga min natiliw ka. Agdinamag ang nagapo kano dito iti bayar ang naglako iti ginatang tinatiliw. Ay, saan ka di ataga dito itinatilew, apo pulais? Saan? Jay nang gatang ti inlako ti taga dito itinatiliw. Nga maduktalan no asino day di ang nagmula kan bayar na. Kasanon di nabati pa'y amulak. Ano pa'y day jay? Amanan nga ilako, nga masapul anata ng laeng, tapno saan ta matiliw. Sayang tidak kala mapaglakwan man no makita dati ilako tayo. Iso nga rood nga urayam nga ibagak, sakbay nga agpakita ka manen. Huston to no matangkanan manen ti bulong ti mulam. Urayak ti mandar mo. Apaman nga dabilin mo, agapit kamin iti bulong ti mulamay. Ngam saan nga ijay sigod ti pangisabatam iti nasaw a karton manong. Sabalin to, Oray sa dino di tati ibagam apang isabatak, isabat ko. Liklikam no adda umay agdamdamag. Agpamarang ka nga awan apulos ti ammom. Kaano takadimanan nga agapit iti bulong, tatang? Urayan tati mandar ni Meli Barok. Delikadon samat dayta. Apay nga adu kano ti agsawsawar a pulis nga agbirbirok iti mula a may parit a bulong. Umapala ang nagijay.
Apay ko mga iparit dakit pagsapulan may. Makadadal kano iti salunat, tatang. Ada kadakwadan no abusun da ti agaramat. Di mo mo't ipilit kadakwada nga agaramat da. Saan ko maaga po iti kwarta kat aramidem latta ti may kaniwas lakay. Saan ko mo't nga ibaga nga agaramat da? Ada mo't panunot da. Ngam no awan aglako, maliklikan ti panagaramat, dagiti agaramat. Nagpigsamot da ito'y abagyon. Nagpigsapay ti angin na. Huwag nga raw. Sapay saan kami pa'y nakaapit iti ilako mi abulang. Mamagan mo na bagyaw. Sayang pa'y. Sigurado lakid de. Nadadal ti mula ta, tatang. Huwag nga raw. Nyamot na iti abagyaw. Amangan no pagayatan ti apo amadadaan. Tamakadangran kadagiti agtutubo nga garamat. Nagsayangan ti dakkel ko maamapaglakwan. No maminsan, madi no ipapilit ti agmula iti maiparit. Kontrabina kit di ada iti abagyaw. Dinadal nan ti pagkwartaak ko may ti dakkel. Itatanalpas ti bagyo. Kasano ti mulam? Makapasuron. Awalan. Insapli-saplit ti angin. Pinandagan dagiti root ken kayo. So nga awanan ti makita. Nadadal amin. Ay, sayang ang arod. Awanan ti mailako ta. Sapay no kastoy akalkalpas ti bagyo ket ngumina. Triple ti presyo. Ore triplet awan mutan. Inabak ti root. Awanan ti makita abulong da. Nagaburan ni ti root. Napandapandagan pa'y tinasnaspak akay kayaw. Nukasta, awan nga rudan. Awanan Nagaburan nga rod, di awanan ti makita. Adda ka nung nakaidanon kadagiti pulis, nga adda nakita da amay parit amula iti nagmulaam. Nakamamat. Nakita nga adda pulis anapanijay. Adda ka nung nakaibaga, asika kanuti kanayon da ang makita ijay. Anya, adda nakakita kanyak. Kasta ti ko na tinagdamagak. No adda makita da akas itiin mulam, sigurado ang matiliw ka, agraman ni Meli. Ay, kasanon no adda makita ti pulis iti bantay. Ay, matiliwak lakit day. Ay na, kaya ti mabalod. Agyaman ka, ta saan apod no tinaidanon a report kada kami. Nulaad da nakita may amarihwana iji bantay. Sigurado amalungsot kay iji pagbaludan. Tata, sige panawan da ka pa'y ditoy. Ay na, pagyaman ako na yung Diyos ko. No saan mo nga imbagyaw. Ang mga no saan anadadal ng itimulak. Kat mabalod ako ma. Ay na, ikarik, di ako nagmula iti may paret na makapadakas iti tao. Di kaya ti malungsot iti pagbaludan. Liklikan ti agaramid iti saan anasayaat, tama nga no maisagmak ka iti odi na nga inkanto pagbabawyan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Levitico, Kapitulo 19, versikulo 18. Di kay agibalas, wano agipampan iti gura, ngam ayatan nyo ti kaarobayo, akas iti panagayatyo iti bagiyo. Siyak ni Yahweh. Papagayam,
Intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Oh, bakit? Anyangay, kumusta di ipapaaramid tang alad? Malmalpasan. Ninayunam ka di darat kan semento? Nasapad ngay may nag-deliver. Iso adan-danidan malpas. Kaya't ko amal pa sa dagos na itang alad. Imbaga kadagiti karpintero alipasan da dagos. Ay rumbag laan. O sige, taituloy ko ti trabaho diti opisina. Anya ngay, sukunin ka inton madamdama. Saanan? Matraffic tantumanan. Aglugan naklangan iti chip. Inton kwan, nagadumanan na reklamom. Natapok, naasok, nabangsit. Agreklamo kan tumanan. Ang sige man langan, makamu ka. Ay, nagkadulakit din ayat ti agurure a pasaheros diti paradaan. Ay, nagpasuko naklakuman kanila kay kong. Sabay naka-uniform kan nakahilsak. Diyak makataray ang makinagaw iti chip. Gusto mo nga da chip. Adun sa ti bakante Ay, nani, ay ona yan. Agiin no na nagiti pasaheros. Maribilid! Umay kaglugan na! Ay, jay mat karuba mi a driver. Jeep gayam itante ida drive na. Umay kan! Nakareserba titugaw mo dito isango. Inak man langan. Ay, ado talaga ti pasaheros. Adwa talaga ti pasayro ita, mare. Ala, lumugan kan. Pasensya ka na. Makilindet-let ka na. Ada ka di punas mo dita. Nakataptapok mo ti pagtugawak. Ay, wan gaya man niya. Kasano, uray punasak. Natapok latta. Natapok matidalan. Di mat sikat ti head di opisina pag trabaho, mare. Nakadama gamit ti dayta. Imbaga ni misis ko. Ay na, nakadulakin din. Ay na, tayuki din. Napuno to'y jeep mo. Ay, nagadulaki din at chismosa akaaruban aya. Ala. Ay na, napuno ng aruda. Wen ka di, mapantayon. Oh, adto ti pletek. Saanan, mare? Bayamon? Agkaro ba tayo mat? Ay na, agbayadak. Anya ti pagkunkunaam kanyak, awan kwartana, ha? Mabit lang nga tabariyak dito yung 50 pesos mo. Ay, bayamon. Kukuamon. Imbag lang nga inayon mo nga igatang iti bagas. Ay, agyaman ang angarot, mare. Sige, bumaba akon. Lukatam ti ridaw ti jeep mo. Tadyak kayat nga igaman day tagla. Lati aridaw na. Ay, uwan, mare. Mabit lang, talo katak. Simang pat kagaya man bakit? Madlaw kulat ta. Tanauni day tahils mo. Kat, nalpasan di alad. Nalpasahan. Agrubrubaten dagiti trabahador, tagawid dan. Intad kumutten ti sweldo da. Kita man ti trabaho da. Nalawag pa ilang di taruar, ingka kitain. Mayat mo ti trabaho da. Nalagda. Sige, kayat ko akitaan. Siguraduak no nalagda. Imposible asan mo kaya ti trabaho da. Lakay, umay ka man dito. Wanya, mayat matlaeng. Nagababa mo tan. Sana kasta ti kayat ko akangato na. Kurang ka di pa iladay ta akangato na. Kayat ko anangat nga to pay. Tadyak kayat amang ti pa nagchichismis dagiti kakaruba. Di pa'y kat labsan nan ti atap ti balay ta. Dayta ti kayat ko. Ayabam dagiti trabahador. Tapay. Ingat nga to dapay ti alad. Ngam rabiin. Ag-overtime dan Bayadak ti overtime da. Saan ka di mabalin nga inton bigaten nga ituloy da? Jak kayat ama ipabigat pay daytoy. Ilipas daytan. Ayabam idan. Nay, dapay lang dagiti karpintero a pinanawak iti balay da Mari Evelyn. Ay, wala kay. Jak man amo tarabiin. Katag trabaho na pailaang dita. Talaga gaya mapinaaladan dan day ta balay da. Ay, jak man amo iti dayta kaaruba tayo. Kasla ibilbilang na tayo akabusor da. Inlugan ko nga ro dito ni Mari Evelyn iti jeep ko. Imbag, takayat na tinaglugan.
Kat no manipod idi nagbalin a manager, nagbalbaliw ka nun ti ugali na. Day tamat nga ron tinadlaw ko itay. Mabainak pa ta nagtapok ti jeep ko. Kan naglatlati pa iti ridaw na. Apay nga nga idlugan mo. Kat karuba nga rod. Saan ka di adag iti kakaruba ti agsisin na kit kan nagtitinulong. Saan nga ammo ni Ma'am Evelyn dayta? Ma'am Evelyn? Kat isumat ka no ti kayat na nga iyawag kan kwa na. Kagura na ka no awan ti ma'am itinagan na. Ay, so matlagayam ta medyo naungat ti rupa na itay. Tamari Evelyn tiyawag ko kan kwa na. Amok taon ninton maminsan. Saan ka pa'y lang ngagpasada inton bigat lakay? Tapay. Linisan pa'y dagiti nagdanag asimento kan dardarat iti arubayan tayo. Kan iti atop ti balay. Ado ka de? Gapo iti kinatayag ti alad nga aramiden da. Nagado ti nagdanag di taatop ti balay. Dumagsan day taatop kat ang mga no bumigay. Awan to pa'y mat ngamin kwartata. Tapatarimaan tamat to'y balay tayo. Ay, imbag adamari Evelyn. Tanagdakkel lang nga rudan day tabalay da. Nagpaaramid da pa itinatayag nga alad. Lima pasak ijay balay humare. Kat nakitak jay impaaramid mo nga alad. Pudnugayam ana nga to. Wan, talaga nga impalipas ko kadagiti karpentero. Dakkel siguro tinagastos mo ijay anya. Bayamon di tagastos. Tinapatag, nalpasan di alad mi. Di ka sano daytan, saan mon amatan awan dagiti kaarubam. Iso nga rod ang nagpaaramid ak iti alad. Takagburak dagiti kakarubak. Makapakatawa ka man. Apay kaguram ida. Kasano? Naglaing dangag chismis. Pakibiyaan da amin abbanag. Si kakit di mo't. Mayat kit di ati adda kaaruban ha. Ay, jak kayat. Kanamom na apay ngayong pangatok ti alad mi? Apay mare. Tapno jak mangag no kasday nga agvi-video okay da. Agasam, kanayon? Kat adda siguro ag birthday ah. Kastamat dagiti kaaruban no adda ag birthday. Agkakantada. Pagliwliwaan damot ah. Ay, kagurak ti kasta nga aramid. Apay, saan da nga mo akasapolak ti maturog? Tada sarek ko iti opisina? Ay na, siya, kayat ko ti adda kaaruba na. No amok la ko mga awan kaaruba mi ijay nagakaran mi kinilakay ko. Jak kumakayat ijay. Ay, nagboring ti awan ka is-istoryana. Agyaman pare ha. Tay nimbitarandak dito'y okasyon, dito'y balayo. Ay, kwa pare. Awan okasyon. Kaya't milang ti agkakanta. Kastoy nga min tiliw-liwami. Kadagiti padami amarigrigat. Kailiw kon ti kastoy pare. Sigamat nga min pare. Di kamat makikaruba. Amumat ni misis ko. Manager, isuadi na kaya't ang makikakaruba. Nayunak pwede taarak di tabason pare. Basit lang pare. Ta medyo natamaan akon. Wala, isuti ko nam. Umawawagan ni misis ko. Mabit lang tasong batak pare Hello, bakit? Umay naksubunan. Awan pagluga na ka-jeep. At damdamagak itay no, agpasukon ka. Ngamsaan ko namat. Awan nga rod pagluga na. Medyo nakainumak. Anya? Sa dino ti naginumam? Dito'y balay da pare buyet. Ika lang mabayin? Nagpuskol ti rupam ang mapandita? Italaang mat bakit? Mailiwak mat akadagiti karuba. Ay agawid kan. Madamdaman, nagbibidyo kay kami pay. Agawid kan ko na. Tikayat ko, masangputan ka di tabalay inton madamdama. Awan ka di. Apay nga inayabam ni pari John. Kat, nagsabat kami mat dita kalsada. Di na yabak. Sigurado nga ung-ungtan itan ni bakit na. Saan tamang agtipan ng ungungit na? Talag nga to day taalad da. Ay, adda akagura na ka ni Ma'am Evelyn. Tapay akaguran nak. Dakas ka di nga wisak nila kay na. Agkakaruba tayo mat. Saan amaawatan ni Ma'am Evelyn dayta nga ibagbagam? Naragsakto pa ni pari jo na nagkangkantay tay. Manok anon atawain. Asaan ang nagbidyo kay. Anya langan ti ibagbaga dagiti tattao. At chip ka, amap-mapan ka maki-video kay di takarubam. Di ka managungungot akasta bakit? Alam kit di da ito impayawid da.
Intad ni kumarim dayta. Anya dayta? Karni ti pato ramanam ka no. Pagan anok dayta? Naim imas pa'y jagat-gatangak abuo alitson. Apay, di ka na o mga agsidsida iti karne? Tayawid mo pa'y dayta? Sakman langan ti mang sida, no di mo kayat. O sige, sida tama food poison ka. Amang ano narugi ti naglutuan da di ta kusina da. Urayan niya pa'y ti bagbagam. Amom, naragsak ti adda ka aruba na. Ket uray pa'y lapdan nak. Makikaaruba aklat ta. Makamo ka? Di mo kadiam mo? Anaragragsak ti panagbiag. No amom ti makilangan iti kaarubam. Lakay! Lakay! Agrain ka! Ano ti mapaspasamak? Aging ginad! Nagpigsa! Ay, unahan! Ay, uray akla maulaw! Diyos ko! Isalakan na kami kumaiti pagka. Dagita naktapakan! Oh, saan ano day ti balayo? Kayo nga min tinusarmi a materialis na, madam. Daytoy kaaruba yu abalay tinakaro ti damage na. Narba di nagtayag nga alad nga impaaramid da. At dagas sawang agdanaad iti dayta abalay, madam. Adda? Wen, madam. Karuba mi ida. Ay nasaya at taimbagam. Ibaga kadagiti rescuers akakaduak. Tumulong kami, madam. Ayabak met dagiti daddo makaruba mi. Tagtitinulong tayo. Ay, imbaglakit din. Tas si bibiyag ni pari John ang nasarakan mi. Wan nga ron, kat naitaray adagos si ospital. Nakapsot, nga mamatyak, makalasat. Ay, kasta unay asangit ni Mari Evelyn. Sayang na itaalat ng imparamid da. Sapay nagnato, ngam narbamait. Napigsamin day siya aging ginad. Ay, wan nga ron lakay. Isudamat nga agasawa ti kakarwan ana apiktaran. Sa dino to'y ayan ko. Anda ka diti ospital, lakay. Malakip kon. Naging ginad iti napigsa. Ado dagiti nagtitinulong akakaaruba, anang isalakan kan ka. Kunak tumat kan ka bakit? Nasaya at ti adda ka aruba na. Uwan, lakay. Mamati ako ni tiday tangay bagam. Mapanak to agyaman ka dagiti kakaruba. Noawan da. Awanak po siguron ito'y apyag. Paayaban ta amin, ida. Tag Thanksgiving tayo iti balay. Nasaya at dahi ta na panunot mo. Bakit? Ay, agyaman kami Ma'am Evelyn kan pare John. Tainimbitaran na kami iti dayto nga okasyon. Tinakman awagan iti Ma'am Evelyn. Evelyn latan, wano Mari Evelyn. Nakapurpormal kamot unay. Kasla saan tayo nga kakaroba. Ay, are. Agyaman nak ititulong yung akakaruba Si kakit dimat pare. Kasla saan tayo magkakaruba? Sino kumati agtitinulong? No sana da tayo nga kakaruba? Madanagan ako man. Awan mo titidaddo maakaroba nga umay. Imbagak mo't kadakwada nga umayda. Ne, at dandag iti kaaruba. Aduda. Ado din na isagana amakan. Kan agoma tayo nga agkakanta. Kunakan ka anaragsak, ti ado ti kaaruba na, Mare. Wan nga rod, Mare. Italangan amiris ko dayta. Nakumbinsir ko matlaang nilakay ko nga umakar kami iti balay. Sa dino ti pagkakaran nyo? Siyempre, ijay adda kaaruba na Maikawa ak nga awan kaarubak si ka. Wan, maawatan ka. Nadda kaarubam. Adda mang padigukan ka iti sidaan. Gusto ta ko na, Mare. Nasaya at launay, amaadan tayo, iti karuba, tapno ada kasin naranay, iti kanito tirigat. Kat kapya kuma ti agari kada tayo, tapno natalinaay, ti panaglalangan tayo. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok, ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag.
Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 23. Annadam ti panagsaritam, no kayat mo nga awan pakaisagsagmakam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Anya ka di man ang tilinawlawat mo. Tama ka pungtot ti kaaruba. Gapo iti kinalawat mo. Arsagid kiti day dya babay, Pudno mat anangisit. Anya nga rod no isumat ti pan nakaparaswana. Oy, saan ka man unay anauyaw? Kas kala napintas met. Ulitam man ti imbagam. Idi, imbagam asyak ti kapintasan iti imatang mo. Ita kastakit din ti bagbagam. Kasanukat kasta ka mat ngamin. Nauyaw ka launay. Di mo ammo amasair met ti tao nga uyawem. Apay kumamasair da no pudno mat ti bagbagak. Saan ka kadimat amasair no ibagada asarang talapayag mo? Tapod numet. Imbag ti sarang, ti kimup ka palapayag. Tadalat tamay bagana. Anya tinadamag ko akinaapam, gapo iti kinasalawasaw mo. Imbagak lang, ngaglang lang a senior citizen, masuron kit den. Anya nga min tinaknakan mo, ta imbagam a senior citizen. Katawan pa'y mo 50 na. Ay, anya nga rod, kat isuma nga rod ti panagkitak. Saan ka man analabid launay? Kaamamat base tangiwat mo. Intun kuan, nakasarsarak ka di tatimang piwis di tangiwat mo. Ay, saan kumat nga ipalubos, Saan ak mo nga agsaon o saan ko nakita? Dumngag kakitday iti pamagbagak. Pagsaya atam matlaang. Masarak ka dagita arsagid at tao. Agsakit-kit din tinakamda kat agpay sumat. Kano dilawanda ka, masaktan ka kadimat. Saan ak nga arsagid, nanang? Ala, makaammo ka nga raw. Nakitak man nagkuykuyog da Kristi kanday dyan nga Edwin. Anya ko man kuyog da. Adda manen sa baling agtartaray di ta utek mo? No nagkuyog dalaang, awan ti Malaysia. Ngam no nag-sweet da ngagsarsarita. Adda anomalya. Kasano ko maan nag-sweet da ako nam? Di mo lakat madlawan ti sweet ako na. Oy, Sonya, saan ka man ngagsarsarita akasta? Amangan no adda makaidanon kadakwada? Anya ko man no idanon da. Agpay sumat anakitak anag-sweet da doa. No anyaman ti makitkitam dita, saan mon nga iwarwaras? Naawatam? Apay ayang agpada kayo kaninanang, akas laman lada kasaklaunay. Bastaan na damday tangiwat mo? Saan ka nga agar aramid iti istorya? Ay, ulitak manan. Saanak nga garamid iti istorya, no saan ko anakita. At dan sa man ang istorya ngay naramid ni Sonya, Anya man nun ti naramid na. makapungtot sa ni Edwin, gapo iti inwarwaras ni Sonya asarita. Oy, bagbagaman day dya Sonya. Kanayon kumot abagbagaan. Ngam hay, jakman ammo iti dadya tao. No kas day nalaang, awan lat ang mukaon. Imbaga kunday taken kwa na. Ay, awan to ti pabasulan na, tadimat dumngag. Ay no jak to la makapagtapal, amangan no matibab ko. Agbabawin to, no ada makaiturod ang mga ramit ken kwa na iti kasta. Imbag, ta saan pa yan nakasarak? Ha, dayta ti sangkay bagak, ngem ipapilit na ti rason na akilaw. Nay, itaman pa'y ngawan kakuyog mo. Ayan ti kasinsinukit mo. Si kagayam jay kunada amang iwarwaras iti saan anasayat at damag Aguray ka man. Hoy!
Bimalbalasangan ka nga makikuy-kuyog ka iti adda asawa na. Naira na laang ang nagkuyog kami. Tamay maysa ti pagtrabahuan mi iti ili. Manong ti pangibilbilanga ken kuana. Rason mo lang, dayta. Anya manong. Talaga narugi ti panagpampanunot mo anya. Ti babon ka man laangan. Aray ko. Pati ni Babnak nga. Ay, kurang pay dayta. Daytoy pay. Salbag ka. Kilala at nakisodyak nakabalas. Agdaran tingiwat ko. Gunggunam. Dita ka man laangan. Maminsan pay tamakitam. Saan la dayta ti maramanam. Si kamot ti masabat ko, sika salawasaw. Nagkabibaw matangiwat mo. Gapo siguro iti kinalaing mong agsaw. Tinibabnak kit din ni Christy. Gunggunam no saan ka la kumababae, kuktarak tangiwat mo kat. Kayat mo, salawasaw. Ay, ditakan. Mapana ko ano? Hay! Agsao ka pa itisan nga umno, tada itak day tangiwat mo, salawasaw! Anihan day ta itsuram. Apay tangiwat mo? Kaslamat tan sungot ti kabalyo? Salbag day jay a Christy. Tinibabnak? Sinipatnak pay? Idarum ko. Idarum mo? Kasanon no idarum na kamet, gapo iti kinachismusam? Awan pa maneknek da siyak tinagapuan day jay asao. Ado ti makasaksi iti inlawlawat mo. Adda ka din nakakita iti naramid ni Christy ken ka. Awan, dua kami laeng. Ket, no di na aminen, asinaktan na ka? Daytoy nagkabibaw ang iwat ko ti pamaneknek ko. Di nakakinabil, no saan mo ngamin a pinadakes? Naimbagan, day takas lasongo ti kabalyo ako na ni Matyaw. O anya, aglawat ka kadipay. Sanak mo't nga aglawat no saan ko nakita nanang. Nakitam laang anaira na anagkuyog da Christy ken Edwin. Nangaramit kan iti sarita. Agpay sumat nga min nagkuyog da. Apay, no adda naira na akakuyog mo ditadalan, kayat ka di asawon day tang adda relasyon yaw. Tsak makikuy-kuyog di tadalan. Awan siguro ti mayat a makikuyog ken ka, gapo iti ugalem. Siyak ti mang lik-lik-lik nanang tamok asan anasayaat. Ngata, sapay kumatapod no day ta imbagam. Ibalakad ko ken ka asaan ka ngaglablabas. Ay saanak ngaglablabas nanang. Usto lang ti bagbagak. Ti dakes ket no saan ko anakita. Dayjay ti made. Oh, anya ka di tikit kitam di tatawa. Tauray mula itil ay day tasakam ngagsirsirip. Kita man, nagkuyog damanan. Kunak tumat. Sino tinakita man nagkuyog ako nam? Nakidya aginsising patatatao Kundi ti babda kanyak, ngampud no matimbaga. At day ta kamanen, nakitam la nagkuyog da, agsao kamanen. Nasakit tinakam ko iti inaramid da kanyak. Tinibabnak ni Christy. Pinagungtanak mo't ni Edwin. Nuan yaman ti aramidan da, awanin bibiyang mo. Saan kan ngaglawlawat? Sa anak mo't nga aglawat no awan nakitak. Sandala nga ipakpakita kanyak ti aramid da. Sino ka kuma? Tasaan da nga ipakita ken ka? Naglaing kakit di ang agipapan. Oy Sonia, idila na minsan ti panangibagam anakita man nagkuyog da Christy ken Edwin. Ngam apay ana iwarasan iti intero a barangay day tang istorya. Nasakit tinakam ko, isungay waras ko. Nakita ti dua amatak. Ay unay kalakit din aya Sonia. Apay aya anakaro ti kinaman na naom. Imbag tinalaing asumao ngam ti umal. Jagmot kayat ti agbalin nga umal. Sikatay kunada anarigat ama spelling ti ugali na. Isuro da ka, ngam natangkan lata ti ulom. Ay, mas dawak no apay ababalawundak. Awan mat tinakas nga aramid ko. Nagdarom ka no ti asawa ni Edwin. Sino ti indarom na? Kanapay ang nagdarom? Ni kanuson niya ti indarom na. Inwaras na ngamin ang nakita na anagkuyog manen da Edwin kan Christy. Kaano ka na ti pan nakakita na nagkuyog da?
Di na minsan ka now. Aldaw, ti Sabadaw. Di la namin san ngam nagwarasain. Ti alistunan na nangiwaras iti istorya. Ay, kat nagsursur nga taan ang chismis, ita, idarumdan. Ay, nakababaen. Dayta nga rod kahit. Naalaala ti anak ta. Dayta ket maibarbarangay gapu iti kinalawat. Kasanong ngamin anaiwaras ti damag may papan kada Kristi ken Edwin. Ket idile na minsan anakitam ti panagkuyog da. Iti chat, kan text. Anya? Ay unay kan. Ket kasano itan, papaayaban na kan ni Kapitan. Agpay sumat ang nakita. Dayta ti ibagam iti sango ni Kapitan. Sigurado amultain da ka, numapanagnakan da asan apudno ti sasawam. Diyan nagdarom ti mabainan, tapod no ang nakita. Isupay ti madanyos, tamang taktak iti oras. Apay ngamin aya nalaing kang agchismis. Anya nga ita, agsasango kayo ni di barangay hall. Kat sumango agpahisuman. Delikado ka. Kung nati asawa ni Edwin, alima nga aldawan apimanaw ni Edwin dito'y lugar tayaw. Kung nadala ang apimanaw, nakitak nga ron. Apay nga ipapilit mo. Ni Edwin, imbaon ti kumpanya da Bisayas. Kasano nga iso tinakitam? Ay, sabali ka now. Kaliklikod na mat tinakitak akaangkas ni Kristi iti motor. Ay, ado ti mang panaknak ang nakakita asaan ani Edwin ti kaangkas ni Kristi iti motor. Sino ngay nga rod, dayjay? Day takot ay kunakan ka. Anya itati ibagam kan ni Kapitan no agsasango kayo iti barangay hall. Umay kumamot ni Matyo takadwaan na. Awan pa'y matsuporta na kanya. Ay, masuron kan ka ni Matthew. Masapul ang madusa ka gapo iti kinalabid mo. Daytoy alalaki ti kadwak idi na minsan nga aldaw. Ni manong ko. Kaslamat ngamin ani Edwin ti panagkita. Di mo pa ila napanagnakan? Ngam inwaras mo kit din babaon iti cellphone mo? Kaliklikod na mat ngamen. Pagmultaon da ka, tapno saan ka nga agruam. No kumamaibalo ti chismosa, ay ipabalod kan. Ay sorry Kunak kami no ni Edwin tinakita ka kaangkas mo. Sakbay nga agiwaras ka iti saan nga umno adamag, pankampay nga umuna. Sana na maulit. Talaga asaanin ang maulit. Tapag pirmaan ka. No ulitin pa'y, dakdakkel ti multam. Nakaul-ulimak matoy balayaw. Ayan ngay nga ta ni Matthew. Di nakpay kinadwa ni barangay hall. Sanak nga tangay ayatan. Imbaga na nga ibain na ka, tamang ibabain ka kanaw. Ang mga nupimanawan, nag-awid ijay lugar da. Apay ngay. Ay ayatag ti asawak na nang. Apay ngay pinanawan na. No ay ayatam akas iti kunam. Apay adi mo tong palan tikid daw na ngagbalbaliw ka. Di lakit nagpakanan. Ay, masigurado ka na umakan ka. Gaputa nagmade, ti ugaling. Anya ngay tiaramidag nanang. Ay, surutam, katagpakawan ka. Ikarem ngagbalbaliw kan. Apay apimanaw ka, di ka nagpakada kanyak. Di nakbatpatpat yan. Imbagak asar dengam tinagmadi nga ugalim. Ngam di ka mangitaltalak. Ikarik, agbaliw akon. Sana na maulit lakay. Agawintan. Ipanaknak mo pa iti panagbalbaliw mo. Sakbay asubyan ka. Kasano ang makitam ti panagbalbaliw ko no adayo ka mat. Adumat lang ti mangidanon kanya. Ibagada no nagbalbaliw ka wano saan. Agkarkariak saan ka di. Intan, agawintan. Nakaikadeng akon. Agsubli akto lang iti balay no talaga nagbalbaliw kan. Ngam no madamag ko asaan ka pala nagbalbaliw. Lipatin kan. Intakit din lakay, agawitan. Saan ko akabala na mapukaw ka? Labing itak. Ngam na uma akon iti ugalim.
Ala, agawid kan. Sangpetan kan to, no agbalbaliw kan. Annadam ti panagsasaom tapno di ka mairubong. Amirisam anaimbag ti inkaisawang tama nga no dayta ti pakaisagmakam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 15, versikulo 16. Nasaysaya at tinapanglaw nga adda panagbuteng na iti apo, ngam tinabak na nga adda parikot iti biag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Apay analiday ka, Barok. Adda ka di parikot. Mababainak. Idi magmagna kita ija kalsada. Limabas ti motor ni Jenny akaruba. Binusinaan nak, sana klinabsan. Apalam ka di tadda motor na. Iswa babae, adda motor na, idinto ta siyak. Lalaki ak, ngamjak pa amo ti agpataray iti motor. Ay na anak ko, saan tayo ang makagatang iti motor mo? Amumot, awan maigatang. Maawatak matkid dinanang. Mabainak lang ngamin. Nukas di akan tiyawan nak ti kaaruba. Ano samkit di ti agadal? Tainton addan trabahom. Magatang mumot ti kayat mo agatangon. Nagmayat ti mang kantsaw iti kaaruba a pobre. Asino akaruba ti dakdakamatam? Jay man kaadalak nga anak dala kay Kardo kun bakit lo siya, mami. Kasano ti panangkantsaw mo ako nam? Magmag na iti kalsada nakapudpudot. Binusinaak. Linabsak iti kalsada. Tisuron na siguro iti dayta nga inaramid mo. Awan ngamin motor na. Kasano ko maamaadaan iti motor ket awan sapay igatang na iti naimas asidaan da. Agpasagad la ko man amapan ijay pagadalan da. Alangan anak kalugan iti pasagad amapan agadala. Sumungad kit din tinwang iji pagadalan? Wala, adaki din nung agamak iji pagadalan iji ili. Imbaglakit di ta asidag tayo iti ili. Mabalin na lang apagnaan. Kunada negosyante ti kaaruba tayo anila kay Tomas. Anya kadit negosyo na, ken ayan ti pistoda no aglaklako da. Adda nagdamdamag kanyak no anya ti lako da. Imbagak ajak amaw. Anya nga tanga agpaiso ti ilaklako da. Awan ba't makita ka pistoda iji ilay? Ngam nurumwarda. Kanayon damot anak akutse. Anya nga tati ilaklako da. Awan ba't makikita ka trabaho da. Saan mo't amang opisina? Ngam kaslamot adot kwartada. Adulakit di. Dakkel ti balay da. Nakamotor ti anak da amapan agiskwela. Di ka kadipay nakabayan. Imbaga ni sir, asaan ka kanupay amakites? Agbayad ak inton malam. Napanpay ngamin ng iremedyo ni nanang iti pagbayad ko. Apay ngamin napagadalan da ka, no awan mo't kwarta pagbayad yung. Ingkalaangan manggad. Kay kayat ko ti agadal ngam ti mangged. May mayat mutlaang, no addamalpas ko. Agtrabaho ak to. Ngam no kasta ka na yun ka amauding agbayad. Di ka kadimabain, ah? Ano sak no anya ti ibagadag iti saan ang makaawat?
tinapatag, kat agadalak, ngawan mat maagrabyadok. Adakon ka dayta. Ngam no syakti ka na yun amaudi nga agbayad. Sumardo nga klaangan. Imbag tanaranaan ka dito'y arubayan. Kayat mo ka diti madan iti kwarta. Ha? Kwarta ko nayo, tata? Saan mo't siguro anakapoy ti dengeg mo, tapno di mo nangeg ti imbagak. Kasano kuma, tata? Anya ka diti aramidak, tapno maadaanak iti kwarta. At dalang armas, nga ipan mo iti address nga ibagak apang ipanam. Armas ko nayo, tata? Mabutengak mo't nga agigam iti armas, tata? Anya ko matikabuteng mo, ket di damit amo nga armas ti deliver mo. Maamakak, amangan numatiliwak. Iso mamirmiraot kayo, tatakrot kayo. Tata, saan ka di abasol ti kasta? Maiparit pa itilintag? Dagitikit di nakatugaw ama kuna nga opisyal ti ado ti armas na. Kunada maiparit, nga maapay nga ado ti maduktalan nga armas iti babalay da. Alaman? Nakitak mo't ngagsasaw kayo ko ni Tatam at Tomas. Imbaga na nga agi-deliver kanu iti armas, tapno adda kwartak, tatang. Ay, sana mapalin. Isagsagmak mo ti masakbayan no aramidam dayta trabaho. Dakes dayta. Dayta nga rod mo ti imbaga kan kwa na, tatang. Nasaya at tamom tinsong batmaw. Anya nga iti kunhana. Isu kanu amamirmiraot tayo, tatakrot tayo. Imbag tay takrot, ngam tay agaramid ka iti pagbasulam ken pakaisagmakam. Kas jay gayam ti negosyo da, tatang. Aglako iti armas. Iso adi ka makikapkap pagkadakwada. Uray na panglaw tayo laeng. Basta mayan natop iti pagayatan ti apo, ti aramidin tayo. Kayat kadiday ta kaaruba nga agkideliver iti armas. Di na nga rod kayat. Mamirmiraot lang nga roden, aging dadalos pa'y laeng. Ni ka di Alex akaadalak ti daktakamating nyo, Daddy? Wen, iha. Kinasaritak. Ngem ko na nakit din, apagbasulan ka no, tinegosyo tayo. Naglastugan? Saan lang arudan ang makabaybayad igi pagadalan? Kastapay ti sa una? Masurunak nga rod itay, ngem nagtepelak lang. Adulat ta ti tao nga uray mamirmiraot. Lisyan na ti grasya. No di na kayat, bayan yon. Ngam inton umay damang ibaga iti masapul da. Saan tayo idatulungan? Nagbulod da kadikan ka, Mami? Saan pa imutkit di? Ngam ang mga no iti masungat nga aldaw, kat addan to kasapulan da kada tayo. Ada ka nun di ado nga armas ama i-deliver iji pantalan. Masapul a bilinam nagiti mang sabat, tapno umunada iji pantalan. Nabilin ko itan, aduda amapan, tamangan no adda makatiktik kadakwada. Sapay dakkel ti puunak iti dayjay. Anya? Puunam? Dakkel agata dayjay? Manano ko ma, dakkel met ti urnong ta. Imbayad ko na, nalaklakamot lang no gulpyo na bayadan ngam ti installment. At adumot lang ti maganansya. Wan matkit di nulakot malako tayo amin. Gumudwa tayo ti ganansya. Una, amok ter aramidek. Tapno adu ti mapastrik tayo akwarta. May mayat kumano adu ti tauhan nga gideliver. Tapno mabibiit mutla nga malako. Kuma, ang masuro na kiti kaaruba. Tadi nakit din kaya ti agbalin at tauhan ta. Addan tula masapul da kita. Saan ko ida apatgan? Pinag-examine da kakadimo ang baraw. Una nang, naimbaglaangan, tanay sambut yu day kwarta. Awan ngamin ni Antim anapanak. Iti sabali tinagutangak, iti pinagbayad mo. Padasak man ti agbirok iti part-time job. Tapno saan kayo unay ang marigatan ang mangisakad iti panagadal ko?
Kabaalam ka di ti agtrabaho, kabayatan ti panagadal mo. Padasak nanang. Saan mo't siguro ang narigat? Saan mo nga ipilit no marigatan ka, anak ko? Saan kayo nga agdanag, nanang? Ti panagadal ko ti ipang pangrunak. Rumbang laeng. Ti adal ti kang runaan amang itundaken ka, itinasaya at apagtungpalan. Sinalbagkit di. Malas ti amin. Peste dagitapan nakabagitilintag. Apay ka di, anya tinapasamak. At da kano entrapment operation nga inwayat da. Nairaman ka di, dagiti kargamintos tayo. Dayta nga rod ti dakes. Imo na kano dagiti pan nakabagitilintag ije nakay disaagan dagiti kargamentos. Nagpamarang da amangalap. Kasano nga rodan? Sapay nagdakkel ti puunam dita. Dayta nga rod ti pagpungpung tutak launay. Dakkel a parikot daytoy. Dakkel ti pukaw ta. Malas a talaga. Sayang ti riniuriw a kwarta nga imbayad ko kadagijay a kargamentos. Adamat gayang pan nakabagitilintag anapan dita balay dala kay Tomas idi rabi ay. Isumulag ayam ataol dagiti asaw. Anya ka diti inaramid da di tabalay dala kay Tomas. Inala kano ida dagiti pulis. Ada kano tauhan daan nang itik-tik kadakwada. Engkantada ka day, adala kay Tomas kan bakit mila ti among da. Katwen nagpatinggan ti dakkel a pagsapulan da. Ngamin, armas gayam ti negosyo da. Sigurado ang mabalod da, no ado ti armas anakita da. Idi kinigtot kano dagiti pulis, dagiti tauhan da. Nagpudnudan adagos. Saan nga agnanayon ang mailamang ti kinadakes lakay? Ay, wan bakit? Ay, imbagta saan asimuro ti anak ta. Idi awisen na makikadwa kadakwada. Imbaglakit di talimpyo ti utak ti anak ta. Kat saan anakikadwa kadakwada? Peste kit di. Agyan ta ka di dito'y pagbalodan. Saan kan nga agreklamo? Tauray sak, masikuranak met. Peste kit di dayjay atawhan. Impudno na kit di ako kwata dagiti kargamentos. No kumata agmay sa asel dati ayan tayo. Inaldaw kumaadusagak dayjay at tao. Uray siyak! Ipungot-pungot ko akanayon. Kinid daw na siguro nga agsisina tayo iti selda. Isuasaan ta akadwa ditoy. Kasano nga taita ni Jenny nga anak ta. Sapay awan kwarta na ibatikan kwa na. Awan met na pulos di kwarta ka. Ta pinagbayad ko ti armas. Taninamnamak ang makaadu tayo. Uray siyak! Awan kwartak. Tanay paabak ko iti kasino. At dangaminin order kanyak, sakbayan natiliw dagiti kargamentos. Kasano itan? Oh, pestekit di. Malas! Jenny, apay ang naglangan ka? Apay ang magmagna ka? Ayan ti motor mo. Awan gasolina na. Ha? Iswadi ka si Mrag? Sapay aduti inaramid mi ije pagadalan. Jaksan agadal, Alex. Awan paggasolina. Salbag ngamin dagiti a pulis. Tiniliw dakit din dadadi kan mami. Saan da matiliw? No awan ti makagapo. Kayat mo ka di amapan ida sa rongkaran? Takuyugan ka? Ha? Kaya't nakakuyugan? Uray sa anak anasaya at kan kay ti kanlabas? Karuba tayo, saan ka di? Kaya't katulungan. Amok tirigat na, no awan kaduam ije balayo. Imbag ka pa'y. Uray sa anak anasaya at idi. Amunak akasyan. Kasano akitan, Daddy? Mami. Ladingitek, gamnalpasan ti pan nakabista ti kasumi. Ipanda kami kanon ije munti. Agmay
saka din ije balay. No kayat mo, ingkalangan iji balay da lulam, iji balay da nanang. Kapilitan na, mami. Ng pangalan ngay ni Lola iti pagbayad kan allowance ko iti pagadalan. Ano samlatan? Noan niya ti adda. Jaksan nag-eskwela, mami. Ad-adda ka kaasi ka no saan ka makaadal. Kayat mo kadingawan tumayat at trabaho, no awan ti adal mo. Nagregat mat ngamin, no? Awan ti kwarta nga ramatan, mami. Agsakripisyo ka, tapno makaadal ka. Mailiwak lakit din, no? Awan kayo, mami. Hagananos ka. Di na kam tultuladan. Gaputa kayat mi ti maadaan iti adu apirak. Nagaramid kami iti maikaliwas. Ita, ikarumi da ita, akam malimi. Numay panta ije munti. Kasano pa iti anak ta? May raman nga agtuok, gapo iti dakes nga aramid ta. Imbag kumano'y pasnak na ti agadal. Amok la kumakasto iti pagbanag anta. Saan tala kumanag haramid iti kastoy. Nadagsan gayam da ito'y akaso. Agyan tayo jay munti iti manuatawan. Anya nga dati kasasaad tanto ichay. Day tatisan ko amo. Ikaro ta iti pagbaludan, ti dakes nga aramid ta. Di ka agaramid iti dakes, ta sigurado at dakes mo ti pagtungpalam. Papagayam, ditan ti nagibusan, ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 15, versikulo 4. Biag tiyag tinasaya at asao, ngam tinagubsang abalikas, boriboran na ti panunot. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Apay, di ka pa'y lamapan iji pagadalan. Aldawan. Nagungat mat ti maestro mi, tatang. Mabutengak. Ada ka di masul mo? Tapay, mabutang ka ako nang. Ada intad na homework ko. Ngam saan ko nga'y naramid. Ta saan ko nga ammo. Nagpaisuro ka kumaa, tapno amom ngay naramid. Nabannog kayo ngamin adwa ka ni nanang, tatang. Aramida mo, tayngkan. Agpaisuro ka, kadagiti kakadwa man nalalain. Inton maminsan langan ti papan ko, tatang. Madi, ano kasta? Ingkakitin. Tamapanak mo tanay taltalon. Apay, adi ka pala nakasukat. Ika ka di mapan iji pagadalan? Mabutangak ka ni sir. Nagungat mat. Saan ko ngamin nga ammo ti homework tayo? Impaaramid ko kanimanang ko. Naturo ka katadyak ammo. Impaaramid ko kumamot kada tatang. Ngam, nabannog daan naggapoy jay talon. Iso asan kon nga imbaga nga ada homework tayo. Ingkakiddag sukatin, taintan. Mabutangak nga rod ang mabaot. Agbaot manan ni sir. Kabutang kunto pa iti mabaot. Iso nga impaaramid ko iti sa balay. Kasanon nga no agpa-quiz ni sir. Saan mo matlaang nga ammo? Ta sa bali mat tinangaramid iti homework mo. Makamuti na. Mapanak, takwartak agastwak inton recess. Ay, iso ang magagat ka amapan ag eskwela? Tada kwartam? Una,
No awan kwarta, masadutak Nay, apay nga da ka pala dito'y balay. Saan ka di arumbang anapan kay di pagadalan? Nasakit ti ulok, nanang. Mapanak to inton bigat. Anya sakit ti ulo asasawam. Kat no napasungadan ka itay nga salsala di tarwar nagpigsa ti patugtog mo. Ay unay ka nga ubingan aya. Kwang amin, nanang. Agpaling utak la kuma. Am-amu kan Lili. Imandar manen ti kinasadot mo. No di ka mapan iji pagadalan. Umay ka nga rot iji talon, ta umay ka tumulong aggaek. Ha? Aggaek? Kwa, nasakit nga rot ti ulok. Jak makagaik. Nang runa ta nagdagaang. Nagdarang ti init. Ay di nak masiriban si kasadot. Ala, intakit din. Saan ka diya malablabsam ti balay dalili? Apay nga awan ita? Kabutang na kayo, sir. Naungat kayo kanaw. Anya? Agmauyo nga kaya, tapagungtak no awan basol na? Day tamat ti kunana. Amangan no bautan nyo kano. Tadi na mo ti homework na. Makita day di nga ubing, inton sumrek. Ad-adda abautek, gapo iti kinasadot na. Saan yung ay dandanon timbagak, sir Amangan no gumura. Ala, ibagam nga umay agiskwela, tapno saan ko nga ikaten dito'y pagadalan. Wan, sir. Ibagak into nagawidak. Ibagam nga awan na sayat amasakbayan na, no saan nga umay agadal. Amom ka di nga idi nagsubyak ijo balay? Kat aday dyan ni Lili? Saan anapan nagiskwela? Inayayong kumatap no napan. Uray aghaf di kuma. Inaya ba tao may tumulong? Ngam ado ti rason na. Isa pinagsasawa ko na. Apay ngay. Kinasaritam ko may tinasaya at tapno napan mitla nagadal. Ay, makapasuron ti kasjay a tao. Napambar kan na sadot. Ngam ka nayon mapagsawan iti sana nasayaat. Ad-addang agrebelde. Tamarburi-bur nga ron ti panunot na. Ay, makaan-anos. Kanayon ta mapanog. Idinto ta adda ijay nga agtugtugawan o agsalsala. Saan ka diya kasta? Ubing pa iti anak ta bakit? Kasapulan na ti pamagbaga. Iso adi mong ungtan. Naimbag tayo may kamatan nag-eskwela, si kaasadot kan sa lawasaw. Apay nga imbagam ang naungitak, ha? Saan ka di nga agong ungat kayo manan ita, sir? Akin anak kan ka nga ubing. Apay ang nagalas ti ugalim? Uray si kamat. Nagalas mat ti ugalim. Oy, di ka man agtantan na butob si kang ubing. Kaya't mo tapagawidin ka. Kunayo itay nga imbag ta imayak. Ita? Pagawitan dak, sir? Ijay balayot ti pangipakatam iti kinabastos mo, ha? Saan adito pagadalan? Agawid ka lang, no kastam laeng. Di mo kaya't ti paisuro. Nagungat kayo talaga, sir. Awan matinaramid ko kada kayo. Oo. Apay nga agsangit ka kat di ka mat binaot. Nakapoy ka lang harudan iti klasem, kasta ka pa'y laeng. Nagungat kayo talaga. Agawid akmanlangan. Ibaga kayo kanitatang ko. Anita, pimanaw kit din ti sulpeng nga ubing. Apeng agsangsangit ni Lili Arimor iti Romeo. Makapasuron day nga ubing, nagbastos. Anya ka di tinaramid na. Binaot mo ka di. Saan ko abinaot? Arsagid lang day nga ubing. Naglaing pa'y asumungbat. Binagbagaam ko saan kat a pinagungtam. Bastos kit di nga ubing. Awan pa nagbabayin na. Saan mo kuma a pinagsangit? Nungay konsentidor dagiti naganak na. Kat patyanda no anya ti imbaga na nga inaramid mo. Sakit din ti rumok makadakwada. Maestro ak. Gagangay dalang at tao. Saan ko maakas na? Ipakitam ang maestro ka. Babaan ka dagiti nasaya at akababalin. Saan kat anaungat ken naturay. Apay nagawid ka. Kat saan pa'y matapan nagawid ti eskwela? Pinagawid nak dyan naungat ang maestro. Adaman nga tansana na sayahat nga inaramid mo. Anya kumangay. Kasangsangpot ko pa'y langit dyan pagadalan.
Imbabain na kun. Jak la mamati iti sasawam. Asino mo ti makaanos kan ka iti kasta nga ugalim ngay. Imbes ngay sakit nak, tanak-nak. Ngam saan mat, tanayunan na kiti ti sakit tinakam ko. Anya ti kunam, ha? Ipigsam atap no manggag ko. Ay, matapis ka makitam. Anipod si Mang Petak. Diyak pa'y nakita ni Lili. Malaman. Nasapa si Mang Pet. Ta pinagungtan ka no, ti maestro na. Ayan na ngay nga rod. Pinagungtak ta masurunak. Ang mga no, dala di tas hulay. Ay, binagbagaan ko may tinasayaan. Di mo pinagungtan. Tanaarsagid dahil dyan nga anak mo. Malipak kunto pa'y kiday. Iso pa'y tinakabasol. Iso tinapanakal. Apay ka di akasta ka bakit? Awan pa'y nasaya at matapan nakisaom iti anak mo. Iso akas di anak mo tapang panuynuyam nga main. Saan ko apang panuynuyan? Hanggang nasaysaya at matlang no kasaritam iti nalumanay. Tapno maawatan na. Baliktad ti among. Nung naalumanay ti panagsaom, di nakabutang. Naungat di maestro mi. Naungat magninanang. Isong agyanak langan dito'y kalapaw mi dito'y bangkag. Diyak kaya di makangag iti nasasakit asarita. May mayat dito'y tanaulimag. Awan ti agungat. Awan ti sumanao. Malaman, awan pa'y lang ti anak mo. Di ka kadimandanagan? Awan mo't ngagpayson. Napanan na ngayon. Ang mga nung napasaktam unay tirik na jobing, iso apim manaw. Imbaga no awan da sa mapagtang di anak ko. Ano maminsan, tanangam ngamin ti ibat mo asarita. No makaitid iti adal, wano makapasakit. Inak man damagan ka ni Ronron. Kaadala na ray jay. Ang mga no na isarong iji balayda. Ala, ingkan. Agdamagakmat iti daduma ka arubata. Agdamagakman? Saan ka diya na isarsarong ni Lili nga anak ko ditoy? Ni, si kamo manong amado. Birbirukom ni Lili. Ne, ada kayo matgayam dito store, maestra. Aday may ko ginatang manong. Awan ka din ni Lili di tabalayo. Malaw mo na. Daytang rod. Nagawid ngagsang sangit. Pinagungtan manan ni bakit. Iti kwan, di na mo tinadlaw. Imanaw gayam ti anak mi. Pinagungtan ka nun nila kay ijay pagadalan. Ita, pinagungtan manan ni manang ami. Ang mga no nagpasugnon. Day tama ti atap ko, ma'am. Imbag ano awan ti dakas anapasamak na. Sapay la ko, ma. Tani, madanagan ako. Sapay makatudtudon. No dadakas sa mapasamak iti anak ko. Pabasulak ni Mr. Cross. Uray ni Ami. Nakitak itay ni manong amado ijay store. Apay ko man nakita. Kinapay akas lang madanagan ka. Madanagan amang birbiro kinilili. Idi pinagungtan. Pinagungtan ka numanin ti inana. Nagtalaw ka di? Mabali na kasta tinapasamak. Nasaktan siguro tirik na ti ubing. Iso apim manaw. Kasano no adda mapasamak na? Ay, imbaga ni manong amado. No kano adadakas ang mapasamak di ubing. Da kayo kinimanang ami ti akin basong. Nikat, napanan nga rodin day nga ubing. Saan mo nga min alabsen ti agsao iti makapasakit kadag iti eskwelam? Di ka kadi makonsensya no adadakas ang mapagtang ti ubing? Rabin, ngamawan pa'y ni Lili. Sapay nagpiksa ti tudo na itay. Makapadanagan ti kastoy. Napnapanan na nga tan. Nagdamdamag ka dagiti ubeng, mawan nakita da. Basolyo ko ni Mr. Cruz da itoy. Oh. Ipadpada yung amin iti panunot ti ubing. Saan ko maginugubsang asarita ti impakat yung kunkwana? Ay, kunak no iso ti denggan na. Damot nga min lukloko na. Nasaya at asarita ti kasapulan iti kakasya klase ti ubing. Apay nga siya. Agtungpalmat kadagiti bagak. Inta padasan ti agdamag-damag dita. Barang nakita dati anak ta.
Asidig ako niti kalapaw ti bangkag mi. Ada nakaibaga nakita daan nagturong dita ni Lili. Ipas pasara konti mapandita. Sapay kumataada dita kalapaw. Anya ti matanawak. Kaslad da nakaida iti papag iti unag ti kalapaw. Darasek man, amangan no ti anak ko dayayan. Diyos ko, nakakukot ng pigpigargar ti anak ko. Nabara ti anak ko. Sakruyak nga yawid. Imbag ijay taada agas apara iti gurigor. Ay na, pinagdandanag na kami anak. Apay nga imay ka dito'y adi ka nagpakpakada. Nabasbasakan dito'y kalapaw. Iso naggurigor ka na. Ay sus. Diyak kayat ti makangag iti nagsasakit asarita tatang. Iso pimanawag. Ang kita ang tinapasamakan ka. Kasano no jak imay dito'y. Nungay adda ulag dito'y. Di dakdakas ang tinapagtang mo. Ala, umay ka na. Pakawanan na tatang. Madigayang tiyagtalaw. Sana na maulit. Adda ka din ni Lili, manang? Awan pa, sir. Madanagan kami una yun. Ha? Ani? Dajay, sakroy sa mo ti asawak ni Lili. Isuda day ta sumungad. Bakit? Isaganam ti pagiddan ti anak ta. Ang gurigor. Napasangamin na naturog iti kalapaw. Ha? Ay, agurigor? Ay, nalili. Apay nga minanapan kay Iji Kalapaw. Natuduan kakot nga rod. Lading itak ti panagsawak. No nasayar man tirik na ambasan. Dayjay kayat ko lang amin nga agbaliw ti kababalin mo. Ay, oray siya, anak ko. Diyak kayat at tumanor ka asaan anasayaat. Iso a pinagsasawan kay tikas jay. Ikasanon, no inulag kay jay. Pakawanan nanang. Sir, saan ko nga ulitan? Ay, nanak ko. Pasensya, iti panagsasaokwan. Nasaya at apan nakisarita ti kasapulan, tapno nasaya at mat ti ibunga na. Papagayang, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ng istasyon. Agyaman kami itingkay parang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 27, versikulo 17. Makasursuro ti tao iti pada na a tao, akas iti panagpatadam ti landok iti pada na alandok. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Tay talaeng ti gradom. Kasano pa yung makadal kay ti kuleyo? No kastalang ti gradom? Impakat ko mat amin akabala, dat. Di mo la matultulad ni manang mo. Nagngangato ti grado na. Kanayo nakmat nga agripaso. Diyak manam mo. No apay ang nababalatad dagiti gradok. Lukas talang nagtigradom. Kasano pa yung makapagkuleyo ka? Dad, mga alaaklangan iti vocational. Nababa a klase. Sana may panakal. Iso siguro ti kabalak, Dad. Sayang lang ti busbus-busang nga agadal. Tuladem ko man imanang mo. Masa pula jay na nga to a korso ti alaem si Kadani. Sayang lang, Mami. O patatawan. Kanarigat ti agadal iti kuleyo. Amangan no saan kumatla nga kabalan.
Anya nga ro ti aramidam no di ka agadal. Mga laklangan iti vocational, mami. Anya? Kababain ka dagiti gagayam kan katrabahuan mi. No vocational laeng ti alaem. Kasano nga rod, no iso ti kabalak, mami. Diyak kabalan ti agkolehiyo. Saan mo ta nariga ti kinamaestro? Oh, di talaang ti alaem a kurso. Ngamsaan ko apagasman ti kanayon nga agbasa, kan agigam iti libro, mami. Saan kami nga umanugot iti kayat mo mapasamak? No ipilit mo ti kayat mo. Ha, saan kan nga agpakpakita dito'y balay? Itaman pa'y Dani, nakaumay kamot dito'y balay. Dito yak mampay, auntie. Masurunak ijay balay mi. Apay ka di barok, anya ka diti parikot. Ipapilit da nga agkulehiyo ak. Ngam, saan ko akabalan, auntie? Kaya't dalaeng met anasaya at ti masakbayam. Iso nga ikagumaan da ka pagadalan. Ngam, diyak mat kabalan ti ipapaaramid da, auntie. Anya nga ron itati kayat mo ang mapasamak, barok. Mga laklangan iti vocational. Naawan mo't ket diti dakas na ti vocational. Tinapatag kat adamalpas mo. Ken amum to ti agtrabaho, inton makalpas ka. Masapol nga agtrabaho ak, auntie. Ipakitak, nga ures sa anak ang makaturpos iti kurso. Makapagtrabaho aklat ta. Di kayat ko kat hotel and restaurant management, mami. Agbalinak to ang manager iti hotel. Mayat day ta. Ngam ti kabsat mo, di nakit din kaya ti agadal iti kolehyo. Kasano kat nagkulnat mo ti ulo na, mami. Sayang lang ti pagadal na. No kanayon tumot lang ang mabagsak. Ngam kababayan kadagiti gagayam kan katrabahuan mi. No saan nga agtuloy iti kolehyo ti kabsat mo? Kasano, no di na ipasnat ti agadal. Uray ka di kanayon ang mabagsak, pagtuluyan nyo lata, mami. Jakman amoy ti dayjay akabsat mo. Ay, makapasuron. Apay ngay nga awan, napanan naman nga tan. Sumangpet to, no kayat na. Laklakayanan. Amo na ti dalan na nga agawid. Si kagadidaytan, James. Nabayag adita nagkit-kita ah. Manmanuak ngamin nga umay ditoy, bro. At da ngaminan automotive shop ko. Ijay kabangibang nga ili. Sa dino dayta? Iti asideg metlaang ti automotive school. Umayak man mat agsursuro ijay shop mo, bro. Kayat mo ti agtaltal kan aglinis iti lanlandok kan gumatilugan, bro. No iso ti trabaho, apay kid din nasaan? No saan lakid di anang ato ti kikit mo? Agkasapulan nak iti kadwa ijay shop. Ngam ne. Suruan ka pa nga umuna tanalakamot asursuruan no lakat ta interesado ka. Si kamat, bro. Kahit ko kadimot ti agsursuro, no saanak nga interesado? Mapanak ije kabang-ibang nga ili, ante. Makikuyugak iti sigud agayem ko. Nga da automotive shop na. Agpakada ka kadagiti dadakkel mo. Ang mga nubirukan da ka. Da kayon to ti mangibaga, ante. Di dak tumot la palubusan. No ibagak nga iti automotive shop ti papanak. Talaga ka di aday tati kayat mo. Di kan agtuloy iti kolehyo. Unan di. Ngamin, ang mga numabagsakak mo't lang kadagiti subjects ko. Sayang lang. Sige, tayo ibagak to kadagiti dadakkel mo. Agyaman na kada kayo, ante. Imbag pa'y da kayo, tamawatan dak. Ngamdamami kan dadi. Saan dak pulos ang maawatan? No day tati pagasmam, anya nga rod ngay. Agbyag ka ba titikas ta akita ti pagsapulan? No makasuro ka? Dakkel mo't gayam da ito shop mo, bro. Tapno ada pang iparadaan da itilugan nga ipatarimaan da. Ay na progreso kan, bro. Manudag ito ilugan nga impabati da. Adupay gayam ti kakaduam dito eh. Wen bro, sinurwa kamin da kita. Ididamo kat para ugas dalaeng. Ita, amudan ti agtarimaan. Mangrugi akmat nga ron iti para ugas iti lanlandok. Talaga, kasta bro. Kabayatan nga ugasam, maamuam mo tinagnaganda. Ken no anya ti usar da kita alandok. Kaya't kulaunay amamuan, bro. Mangrugi ak nga ron din.
Imbag ta nasabat ka dito'y kabagis. Adda kano iti balayo ni Dani. Iso ti imbaga ti karo bayo. Napan ije kabangibang nga ili. Iti automotive shop ti gayem na. Anya? Mapankit din agigam iti panaygrasa alandok. Dakas ka di. Katno iso ti kayat na trabaho. Awan mo ti makita ka madi. May mayat kumano ag kulehiyong mat kabagis. Kasano, no kunana mo tadi na kayat. Ha? Sadot kit di na ijay nga anak ko. Saan akin nasadot kabagis? Di namot nga rod kabailan. Noan niya ti kayat na, di palugudan tayon. Di nala matultulan ti kabsat na analaing pay iji pagadalan. Saan mo't nga rod nga agpapada ti laing ti tao. Adda na laing, adda mo't saan. Apaya na kami suot ka. Kaslaan ta kapungtot mo. Dayjay manadani. Napanket kano iji kabangibang nga ili. Tamapan kano ag sursuro nga ag mekaniko. Pakakitaan na muno talaga. Mangibabain. Anya nga tati masakbayan na itikas jay akayat na. Imbag ka ni Jane. Tagbalin to ang manager tan nalaing. Dayta nga ro ti imbaga ka ni Jenny. Kunamot ni Jenny. Ano iso kano ti kayat ni Dani. Palugudan tayo kanon. Makaammo ni ti bagbagi na. Di na ammo ti agtong paliti sao. Makapasuron dayjay at tao. Nagbit ka mo na nakasursuro, bro. Amom, agkasapulan ti kumpanyang ayan ti kabsat ko ijay Korea. Kayat mo ti mapanijay? Ha? Kasanon to shop mo no pumanaw ta? Ni ading kun ti mangimanihar, bro. Sayang mati oportunidad. Kayat ko ti mapanijay Korea. Dakal ti kasapulan, tapno makapan ijay, bro. Tumulong ka no ti employer para iti amin nakasapulan. Agbayad tanto, salary deduction ka no. Nagsayatan, no kasta salary deduction. Iso apadasen taman, ti agabroad. Anyamot tan, nagrigat mo't gayam ti maitalo a manager. Para sukat iti abong ti kama kan supot ti pungan ti trabaho. Kasta tanabiit ka pay. Urayem. Tamadanon mo't lang ti panakaitalom a manager. Kanon to pay ngay mami? Inton ag-retire ti agdama a manager? Adan tula tamot gundaway mo iha. Makapasadot mo ti aguray. Nakaturpusak iti upat atawan iti kolehyo. Ngam para ikatlaang iti supot ti pungan kan abong ti kama ti trabaho. Anya nga rod kat kastamot ti intorpos mo. Sapay nagbabati sweldo. Minimum laang. Nasaysayatan day tanggam ti awan. Kumusta mo't nga tan ni Dani? Tadi namat kinayat ti nagadal. At damat nga ta masusweldo na? Amangan numukhang grasa na kanayon day a tao. Day tati maganap ti di na kayat ti agadal. Nakitsenda ka mo't gayam kabagis. Ay uwan gayam, adaman damag. Nagpakada ka di kada kayo ni Dani. Nagpakada? Papananda ko ma? Nabayag basitan ang nakapan. Di na ka di imbaga kada kayo. Awan mo ti imbagbaga na kabagis. Napananda ka di aya. Ide, sinuruan laang dyan na laing amikaniko agayam na. Limaing, iso anapanda iji Korea. Ada ka no kumpanya ijay anangala kadakwada. Korea? Nakapan ijay Korea ni Dani? Di ka man mangrabak kabagis. Amo na ayamo ti araramiden na tapno makapan ijay Korea. Awan to mati panagtalakyo iti kabailan ni Dani. Sinuruan di gayem na. Limaing, tanalaing mat yan ang isuro kan kwa na. Kasla imposible ti ibagbagam, kabagis? Imposible ko nam. Tanilaang Jane ti dinungdunguyo. Isulaang tinalaing para kada kayo. Isukat nga imay ijay balay ni Dani. Kasla imposible ti ko na ni Jenny. Nga adda kano ni Dani ijay Korea. Iti tagtagainip na siguro Nyakit na makapanidi Korean. Nasaan mo ta nakaadal? Ti pagsidawak, nabayag ka nun ijay. Nga maapay at di na taman laang kumustaan? Kasano amang kumusta? Amuta mo grasa ti kanayon lang igaman.
Kuna ni Janie alim maing kanong agtarimaan itilugan, babaeng iti kayom na. Isuan nakapan ije Korea. Nakasursurong ang tariman itilugan? Aga simbol da kano pa itilugan ije Korea, kuna ni Jenny. Bro, agbakasyon tan ije pagilyan tayo. Di ta napupuutan. Agawit tagaya man. Dakkel ti urnong mo, tas saan ka unay agastador. Masapul nga isa ganaak ti masakbayak, bro. Mailiwak mo tan iti pamilyak. Agawit ka kadi ije balayaw. Agpakita ka kadadadi kan mamim. Una, bro. Dadakkel ko pa'y langid, ha? Didak siguro kaguro itan. Tadamat trabaho. Nga uray jak nakaturpos iti kolehiyo. Kang runaan ti gaget, tapno agbaligi iti biyag. No saan nga amo ti may sa atrabaho, mabalin mo ta sursuruan. Pudno day ta, bro. Sinursuruan nak. Isu anak kasursuruak mat. Isu adakal ayaman ko day takan ka, bro. Ay na, kinala at nakbarok. Sumagput kamot gayam, ngam di mo imbagbaga. Umay kakit din, tama pantay jay balay, anti. At damat to inarkilak alugan. Tadyak pa'y nakagatang itilugan ko. Ay, alaman nga rod ka, anakan. Nasaya at numapan kamot iji balayo. Kailiw ko'y dan, anti. Hanggang saan na mabalin adi ka dagasan. Napatag kamot kanyak, anti. Ala, inta nga rodon barok. Di da kamot siguro kasurun itan. Ta addan na sursurom at trabaho. Ay, aguray pa'y gayam, anti. Ibati ko, ti pasarapom. Ne, ay, wan nga agpaiso. Amangan numabati pa'y daytay di balayo. Isu nga ron nga kunak nga ibati kon. Kabagis! Ilokatyo ti gate! Ada sorpresa kada kayo! Mabit lang ang kabagis. Umayan! Dani? Sika ka din day ta, anak? Napnapanam ka di. Nabayag adi ka nagpakita. Agmanuak, mami. Mailiwak matan kada kayo. Bendisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Mario! Jane! Umay kayo ditoy! At Dani! Dani ko nam, umay kami. Ay, Dani anak. Imbag man ta naghawid ka niti balay. Ay, dispensaran na kami ha. Naglablabas kami. Lipatan tayo ti amin, dad. Mga barwanan tayo. Kat ti masakbayan, ti sangun tayo. Uwan anak. Ay na, kumpleto tayo matlangan. Katamom, naka-amiris kami, anak ko. Makasuro ti tao, nulaket si dadaan nga agsuro. Iti sabali abangir, mabindisyonan ti tao anapakumbaba, kan nagagat. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kamitin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Hintay ibasa ti Proverbio 10, versikulo 4 kan 5. No nasadot ka, pumanglaw ka. Ngam no nagagat ka, bumaknang ka. Agani ti manakam a tao no tsimpo ti panagani. Nakababain ti maturog iti tiyempo ti panagani. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo.
Dalan, kinapudno Ken Biag. Apayain, aldawain, nga matmaturog kayo pa'y laeng. Adawn, tinakabunubawn, ngam adda kayo pa'y dita, nakakukot. Ni tatang met. Anya ayat iparikot yo, tabigbigat kat nagngiwat kayo. Ay nanagmayatin ti biyag mo, Don Luis. Nalipatam sa mo, taman nalon ka. Apay ayan numan nalon na tatang. Kinaman nalon mo tim patawid yo kanyak. No saan ka asadot, iti pagadalan, iti pagadadalin ka, di maestro ka kumaitan. Ang sabali mati nararamid mo. Babae mati inubobram. Ingkakit agbunubunain. Nagbunubon siguro ni Manong Celso. Apay, tinangdanam ni Celso nga agbunubon para ken ka? Impatalon ko kan kuana titalon ko, tatang. Anya? Impatalon mo? Kat anya nga rin ti aramiden niyo? Agkinkinap-kap kayo latan, di ti asawam. Ay, panawan kayo manlagay. Napaklan kayo asadot. Apay adumayamudum ka si Mangpag. Adda ka di kinaapam. Masuro na kay di anak mau. Nakaiwaywaya kon itinuang. Ngam nalabasak ket ida. Adida pa'y nangilukat iti tawada. Nakaturog na pa'y lang agasawa. Anya, kano na nga ton di inay. Di da pa'y nakariang. Ibabaon ko nga ro, dama pa nagbunubaon. Ngam impatalon na kit kano kinisilso, titalon na. Taapay nga impatalon da. Adaya sa bali at trabaho na. Ta ipatalon na pa'y. Dahita nga raw, ti pakasurunak. Nagbalinin adon, di anak mau. Doon sa dot tayo suti amaw. Nag-apam na kay. Anya ti karga day talabang awit mo. Itinapan ko inuwayway tinuang. Adda nakita nga ado nga uong ije turod. Wala, nagrubot ka tayong kaman ilako. Isupay, tanay, nangina ita ti uong. Nangina talaga ti uong. Sige tamang dagasak meten iti bulong ti parya di tadalan. Inayon ko nga ilako. Alya, tao may katulungan nga agala iti bulong ti parya. Tapno saan ka amabayagan nga agala. Sapay ko matamalakok amin day ti uong lakay. Nakatsamba kay ti uong Ado ti aggatang iti igid ti kalsada. Tasaan da amapmapan iji bantay bakit? Di da makakitkita iti uong. Inak lang arudan isursur di ta kalsada. Saan kon nga iudong ijay ili? Mangtid kayo man dita uong yun, nanang. Nangalaan nyo ka dita nga uong. Nunapan kayo kumaiti turod iti asidag ti talon yaw. Da kayo kumati nakakita iti adu nga uong. Inlako ni Mirna nga asawa ni Celso daytaoy. Adda manen nagtubo nga uong ijay. Amuyo mo't gayam akan ayon na pagtubuan ti uong ijay. Apay adi kay ngamin mapan. Naamor mat ngamin iti bigbigat. Kan napitak ti dalan na mapan ijay. Dayta ngamin sa dutyo ti aga daw. Amom ka di aribo ti naglakwan ni Mirna iti uong. Kan adda pa'y nayon na aparya. Ngamda kayo. Di kay pa'y makaraman tanagsadot kayo mga main. Ay, ni nanang. Dumaw daw atakla ang iti uong. Nagadun sa uda. Ay, lading ita kanakaw. Ngam kasanunton ngay dagiti anak yaw. No kasta kayo laang anak kasad sa daw. O may ko ibaga mabalinan agapasan ti pagay mo, ading ko. Gapasan yon. Taiyag yun to dito'y balay, tibingay ko, Manong. Saan kayo ka din nga umaiji talon? Tapno makita yung mati maapit? Saan masadutak. Kan medyo agpanatangak ngamin. Ilasin ko tinggatang ko iti abuno kon pestisidyo. Isumuter aramidan ti daduma, ading ko. Ala, wanen. Basta sumangtot dito'y balay, tibingay ko. Sige. Ang amsikan tumutan ti mangbayad iti kumboy dag iti umay mangbunag iti bingay mo nga Eric. Sapay awan kwarta kapag bayad ko. Awan kwartam, tangdanam ida iti Eric. Alang arod, Manong. Ibagam kadang iti agbunag, ta Eric ti itangdan ko. Nagmayatay, Don Luis. Uray tinagbunag kumalati inaramid mo. Saan may? Tatinangdanam pa'y tinagbunag iti irik mo.
Numuna ta irik pa'y gayam ti intangdan mo. Ay natatang, awan nga rod kwarta nga itangdan ko. Sika ko man tinagbunag senyor. Impasagad mo ko man Anya ka di ti pakasiknaran yo. Kat saan kayo mat nga imbaon? Dinak imbaon. Ngam intun awan ka ninyo, ijay tumanin balay titurungin nyo. Ado kumamit katiapit mo nga irik, ngam saan ta impatalon mo titalon nyo. Nagrigat mo't nga rod ti agtalon. Narigat kadagiti sadaut akasken ka. Kasanaw no agadal ton iti kolehiyaw dagiti anak yaw. Nagaduma ti Eric yun. Mano asa ko dagita? Naurnong, takanayon kami amapan makitangdan. Irik ngamin ti itangdan dagiti daduma. Agasam? Nagadun ti naurnong yung nga Eric. Kasano ket dua kami kinilakay ko. Sabali pa'y titangdan ti dua nga anak mi. Sumursurot damot amapan makigapas no awan klase da. Bilibak man kada kayo. Kaslasaan kayo ang mabambalnog. Pasaray adayin ka ila kung agkakanat. No sana paraya. Saluyot kan no anya laditan. Isagsaga na ak ngamin ti panagadal dagiti anak ko. Narigatan no awan pagadal da. No siyak. Diyak maanusan di kasta. Sana bale. Tadamot dagami apagalalaan mi iti pagbibiyag mi. Imbag kada kayo tadadagayo. Da kami ngay. Awan dagami. Iso makitaltalon kami lang. Panagkunam nga ta. Mapagadal da Celso kan Mirna ti anak da. Kat awan Apolos sa nikwada. Nalakaya ti agpaadal nga awan sa nikwa kan trabaho. Kas kala agpalsiit nga awan bala no kasta. Danda ni agkolehyon di inauna nga anak ta. Kasano ngay kat awan mat makukwarta ta. Mangisalda to iti daga tapno adda aramatan na. Diyak mat ipalubos ang makaadal ti anak ni Celso. E dinto tasaan kadata. Kababain no makaadal ti anak da nga agpaiso. Ngam ti anak ta kat saan. Awan pangalaan da iti pagpaadal da kunak tumet. Sa bagay, pangalaan da kumangay. Da tayo, kat adadaga tayo ang mabalin tayo nga isalda. Iso asan ta amarigatan. Tadakkelan dagiti baka nga impatarakendakan ka, alakay. Talaga dadakkel da takanayon mo't nga iruutak ida. Nadalos amin atambak, takanayon mo agaikan. Mairaman pa'y kit di amagaikan ti tambak ti sabali a tao, kunam. Kay ikam ti tambak ti sabali, gapo iti ruot nga itad mo iti bakam. Kat isumad. Isumad lang adida pakairanudan ti ruot ti tambak da. Tawan mo't nga rod baka da. Agyaman da pa'y kit di tasikan ti manggaik iti tambak nga awan tangdan mo. Umanayan na tangdan ko ati ruot a maalak. Sa bagay, numalakom ti bakam, ijay mun ang maigaman ti tangdan mo anang ruot. Diyak maigaman da ita, bakit? Ngamin, aramatan lagi ti ubing nga agadal. Lakay, kasapulan ti anak ta ti kwarta nga agiskwela iti kolehyo. Masapul nga isaldak ti may sa adis o atalon tayo. Iso ti aramatan na, tapno makaadal. Di ka di taltalunan ni Celso ti isaldam. Una, maawanan day di a Celso iti talunin. No maawanan iti talunan, ad-adaas saan da makapaadal, tawan talunan da. Agatang dan iti bagas. Saan kun aparikot day ta? Ti parikot ta ti into naranta. Masapul nga agisalda, tapno makapaadal ta. Ingka nga roden mangsapul iti mangsalda iti dagaa. Kan ibagam kada Celso nga isaldam ti talon at taltalunan da. Oh, nakaumay ka man dito balay, ading ko. Importante nga minti ibagak kan ka, manong. Isaldak ti taltalunam, taramatan ti anak ko nga gadal iti kolehyo. Kidawak ko adi mo isalsalda iti sabali, ading ko. Apay kumasaan ko nga isalda, kat kasapulan mi nga rod ti kwarta. Manukan iti pangisalda may ha? Isaldak iti 40,000. Ngam, into na da trabaho ti anak ko. Sakaan minto matlaang.
No sakaan nyo inton makatrabaho, medyo napaot nga rod. Mabit lang nga urayan ti upat atawin. Wala. Sana bale, takalaklakok mat itibaka at tinarakan ko. Ura siya kung timang salda, ading ko. Anya? Adda pang saldam iti daga ataltalunam? Ay, insaldamit gaya man ni Luis ti talon na kiniselsaw. Taapay nga insalda na. Aramatin ka no, Japo ko tangag kulihiyaw. Sapay kumaata masakad amela ang titalong tasayang. Dahil tangaro ti pampanunutak. Naira na ngamin ang naglako ni Silso iti baka at arakan na. Imbag pa'y kat ni Silsaw, kauray awan dagana kat nagagat. Nalaing nga agirimedyaw. Agam ni Luis, kasla daw nga gururay latan iti grasya ang mababtuag. Awan latam mo ka nasaya at apagbanagan ti kasjay at tao. Sadot. Nagpadaan da nga agasawa. Sadot da adwa. Iso titimawid ang dagiti anak da. Tay sumo nga may timakit-kita da. Agtarakenak iti baboy tamabibiit a dumakkel lakay. Iso ti daddo mga aramatan dagiti ubing nga agadan. Ay kadwan ha, tatarim nagtikulungan da. Ken adda buryas ala ko ni Gemma. Nadamag ko nga rod, iso apadasak mo ti agtaraken iti baboy. Adda pa'y matkit din na bati apaggatang iti feeds. Ken buryas. Sana bale, tano aglako ta iti natnateng, iso ti daddo mga igatang ta iti feeds. Ano san tapay lang bakit? Makaginawatan to, no makatorpos dagiti anak ta. Wen alakay, sapay kumaat a makaturpos danto. Tamakita da matirget ta ngagtrab-trabaho. Kanayon talang ida apalagipan, nga igaed na ti agadal. Day tati kanayon ko nga ibaga kadakwada, lakay. Ay, nakasaok ti maysa kadagiti kaklase ti anak ta. Apay nga ron nga agsanoong ka. Apay, anyayat imbagana. Ay, saan ka numot gayam amapmapan iji pagadalan ti anak ta? Tasabali ti papapanan na. Masadot ka no nga agadal. Anya? Nangip-ipanan na nga ron nga iti kwarta nga inalala na. No saan mat nga agad-adal. Adda ka no kakabkabalay na. Agigyan da iti may sa boarding house. Anya? Sinalbangkit di. Manon tinagastos na. Ita, sa balin tinintunar na. Amula ko masadot nga agadal. Tasantan nga insalda ti talon. Makitak tula ang dayjeng anak mo. Makaraman kanyak. Ay, lakay. Baliktad itan tinapasamak. Nalawa idi ti daga tayo. Daselso ti awanan. Ngam iso da itan ti adadagana. Tainla ko tayo kadakwada ti daga tayo. Nakaadal pa yun dagiti anak da. Idinto ta masadot mat nga agadal ti anak ta. Eta, dakkelan ti balay da. Ininta basit pa ilaang ti balay tayo. Agpaiso tay kunada. Napartak nga agprogreso ti nagagat. Naladawon ti amin. Ngamin, bakit kan lakaytan? Damanong silso iti mang taltalon iti talon tayo. Ita, kukwadan ti talon. Sakbay ko ba maipulang mitibiyag me? Makita mi kumamay nga progreso kayong anak me. Hangam gapo, ta saan kayo ang nagagawa? Ti kaarubay o ti bimak na ang tanagagitda. Uwan nga ron tatang. Nung nagtungpalak ko makada kayo idi. Nasaya at kumamot ti biyag mi ita. Amo ka nakaamiris kan anak. Ngam naladawan ti amin. Nupay kasta.
Ikagumaakasan kami nga agbisin tatang. Ag tinulong kami iti asawak iti trabaho. Anya pa'y nga eh. At damutan pamilya dagiti anak yaw. Ngam na panglaw mo ti kabibiyag da. Sadot damot nga minakas kada kayaw. Bagbagak idan tatang. Ibagak atuladan dadamanong selso. Tanagagit da. Tapno lumong aw damat. Ay, sayang pa'y dagiti sanikwami. Tas abalin tinagnumar. Gapumatla ang iti kinasadot mi. Ore awan sa nikwa no agagat ka o masidagkan ka ti grasya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isang sanggot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti dalan. Kinapudno, Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inte ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 19. Ay ayatek akakabsat, saan nyo nga ibalusan ti bagiyo. Nudiket, bayan nyo at ipungtot ti Diyos ti agibalas, tana isurat, kukwak ti pamalas, syakto ti agibalas, kuna ni Jehovah. Papagayam, intay dinggen ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Nay, naan ano day tarupa manakaw. Dara-dara ka matasimang pahit. Tatang, awan mo ti amo kabasol ko. Ngam dinang ran naklatan ti anak ni Dunya Lucia. Anya? Inaramid naman endaytakan ka. Ay, nalabasan ti anak ni Doña Lucia. Bayan yun tatang. Tinapatag. Kat nakasangputak asi kakaradkad. Ngem anak ko. Tatang, saan yun nga ikaskaso? Gaputa uray anya ti aramiden tayo. Awan laban tayo kan ni Dunya Lucia. Ay, ala. No isuti ko nam. Ngem pangasim tagan anad ka. Kandi ka agar aramid iti may kaniwas. Gapo iti inaramid mo. Nagbabawi ti maysa nga investor nga ag-invest iti maysa a proyekto. Mama, diyak amo akadwayo sumangpet da jaya tao. Kan, saan mo tasyak tinangirugi? Anya asaan? Nakita na asi ka tinangirugi. Kan saan lang adayta? Nagtutulungan yung agbabarkada at dinangran ni Samuel. Ini kaklang mat iti leksyon na ni Samuel. Gapo kan kwa na? Saan nakapagan ano ni Carmen? Gapulaang iti babae, dinangran yun ni Samuel. Agpanpanunot ka kadi, Carlos. Mayatel daw mo Samuel. Naibus namin adagos dagiti lakok anatang itang aldaw. Sigurado, maragsakan lakit di datatang kenalan. Saan la aday ta? Magatang ko dagiti kasapulak iti pagadalan. Kasta ka di? Talagang nagagat ka na singpat ka, Samuel. Saan la aday ta? Kanayo na makita ka iji simbaan. Wen, iso ngamin ti di makla, Carmen. Ken, mamati ak, at itaong agbiag iti nasantuan, kat ad-ad dapay aparaburan ti apo. Agpaiso day ta. Ang pudno ka di adinangran na kamanan ni Carlos. Kan, itulok mo ka di akas talata na kanayon? Pudno kinabil na. Ngamjak agibales. Gaputawan matlaan ti maganab ko anasayaat. Ken, ikararak ko iti apo. Nga ison, ti makaam mo kenkwana. Haday ta. Nalpas kun at sinibugan dagiti mula mi anatang. Ay na, mangrugida na dumadakkail.
Ti anak ni Doña Lucia ti sumungad. Hoy! Sika lang ay. Sika ka diti ama ni Samuel? Ah? Ay, wine. Anya ti masapul mo iti anak ko. Awan ni Samuel. Apay ngay. Agdanog kamatay na anay ka. Damagam iti anak mo. No apay adinangran ka, sika lakay. Ken bagbagaam ti anak mo. Asaan nga agin lalaing. Kunamla na sino ang nasantuan. Ngem, saan mo't gayam? Ay awan ti amok abasol ken ka ti anak ko. Nasingpet ti anak ko. Ti kunam kit di, agin sisingpet. Ditakan! Imayag, tapno siya akong ti agbayad kadag iti pilsyo iti hospital. Kan alam da ito'y agatan, Samuel. Dunya Lucia. Basit lang agatan da ito'y. Tinapatag. Saan kayo nga agdarom? Gaputa madadaal ti reputasyon ko kas negosyante. Saan kong awatan da ita agatan, Dunya Lucia? Kandi ka agdanag. Saan kaming agdarom? Apay, saan kayo nga agkasapulan iti kwarta, Samuel? Pudnong agkasapulan kami iti kwarta. Ngam saan aday tati kapatgan iti amin. Agyaman aklang iti day ta agatad. Ngam lading itag. Jak awatan day ta agatad. Carlos, namin anon nga imbagakkan ka, adi ka kayat. Kan pa nga asim, pumanaw kan, gapot adupay ti aramidat. Anya? Itala nga umayak dito'y balayo ng papanawan nakpay. Apay ka di adi nakayat, ha? Uray anyat aramidam, di ka maayat. Pasensya kan, ngam addan agtagikwa iti pusok. Kat saan asi ka dayta? Iso apang nga asim, tadi nakrengrengan. Jak maklunday tangay imbagam. Adumat ti kwartak. Kat agbyag ka anarang ay itisidong ko no siyak ti pilyem. Wen, agbyagak na agpayso anarang ay itidanam. Ngam jak to agbyag anaragsak itisidong mo. Anya? Binasted mo ni Carlos, friend? Amangan noan niya ti mapanunot na nga aramidan. Saan mo't amabalin na sung batak? Ta saan kumot nga ay ayatan? Ala, agan-anad ka nga rod. Amangan noan niya ti aramidan na ken ka, ta binasted mo. Sapay loko-loko day chay. Iso tay tao adi na kayat ti mapaay iti kayat na agun-udan. Wen, bilhen. Talaga nga agan-anadak. Maawatan ka no apay adi mo kayat ni Carlos. Takas ko na ni nanang ko, pilyak ka no ti sungbatak abaro. Detay ka no makajos, tapno na singpat, saan abartak, wano agbisyo mo. Pudno launay, husto ni nanang mo. No makajos ti tao, liklikan na ti madi nga aramid. Kumustan ti takyag mo, tatang? Ay, naimbaga na inanakaw. Iso mabalin kon ti mapan iti bangkag. Nang runa ta adumanen ti maarami di jay. Agi na nakayo kid di tatang. Siya kun ti mapan iti bangkag. Uray, tasabadumat ita. Kunak man no adda papanan nyo kadagiti kakaduam itangal daw. Napan kamin iti kalman. Taisulaan ka no ti wayada. Ayun gayam. Imay itay ni Carmen. Tao may nakabisitaan. Ngam, imbagak ang nakaturog ka. Isuasan ang nagbayag dito'y balay. At daintid na akamuti kan sitaw. Katariniing nakumalata Ha? Kat numayat ti uuro kam itay. Isuadi kan binangon. Simangpet ka manan anabartak, iho. Inaldaw lata nakasta ka. Apay, di ka di maumang agbarbartag? Mama, diyan kami maklon na din na kay ayatan ni Carmen. Kat ano mati babae dita, mabalin mo nga arman. Apay paylaang aday jay a babae ti kinayat mo. Di yung amin mawatan, Mama.
Iso lang ti babae nakarik na kiti kastoy. Kensan laday ta? Napintas, ken nasing pata babae ni Carmen. Anya? Ngam, saan amay bagay iti estado ta iti panagbiag ni Carmen, iho? Ti Piliyam, kat jay babae nga adak kaya na iti biag. Mama, Dengganak, iho. Kaputa pagsaya atam batlaang, daytoy nga ibagbagak. nakaluto kagaya may nanakaw. Ay na, nagbanglumet tinday ta inlutaw. Untatang. Isungag tugaw kayon tamangantan. Kalpasan na, inta makimisa. Domingo ita. Ay, wan gaya man niya. Nalipatak metin na Domingo gayam ita. Ha? Ala ni tatang. Amangan no agkabaw kan? Ay, saan pa'y met Angem saan abalay no agkabawak. Adda kamit amang ipalpalagip kanyak no pa nagmimisa. Un matkit di tatang. Ala, mangantan. Tamangan no bumao ti makan. Daytoy ket ti kayat kaw. Mabsugak iti taraon, kan mabsugak pa iti sasao ti apaw. Ikan ka iti dakkel agatad. Gamti kayat ko, agasawa kayo iti anak ko. Tinapatag kanya kat agragsak ni Carlos, kantap no isardengnan ti agbartag. Ladingitag, Doña Lucia. Ngamjak umanugot iti ising-singasing mo. Nang runa ka jak ay ayatan ni Carlos. Apay, di mo kayat arumang ay ti biag mo. Kansan lang nga dayta. Maited ti anak ko amin akasapulam. Pudno, agrang ayak iti sidong ti anak yo. Ngamjak tumatlan na ragsak. Gaputa saan nga iso ti ipit-pitik ti pusok. Kan kang runahan iti amin. Awan kan kuana dagiti galad. Asap sa pulak iti maysa alalaki. Anya ti kayat mo asawan? Maipahingag paiso ni Carlos dagiti kasapulak. Ngam adda ka di panagbuteng na iti Diyos. Ay, nagatang kumatlaangan dagiti kasapulan mi ije balay. Ay, agawid akmatan. Tapno makaluto ak iti pangrabian mi. Ni Carlos ti masabat ko. Umasidagan. Kunak tupay kat asikaday ta, Samuel. Apay ka di. Anya ti maipay ko. Agpudno ka man kanyak. Kaayan-ayat mo ka din ni Carmen? Ne. Wan. Kaayan-ayat ko ni Carmen. No kasta. Daytoy ti maiparbangkan ka. Ala, di ka nagsangit, Carmen. Tata, Jack lang amin maaklon na kasya tinapasamak ka ni Samuel. Ay, tinapatag. Naitaray adagos dito ospital, ti anak ko. Ket natiliw metan ni Carlos. Tata. Patibkerem ti pakinakam mo. Masiguradaw, sana baybay anti Diyos ti anak ko. Iswadi ka nagsangit. Patsyak ang malasatan ni Samuel ti operasyon na. Ket umimbag, gapo taadda iti sidong ti apo anamarswa. Anya da ito nga inaramid mo, anak ko. Mama, diyak kayo ti may balod. Tulungan ta ka makarwar ditoy. Mga lalaang ti abogado ti maaramidak ita, anak ko. Nagado anak kakita iti inaramid mo. Kansaan laada ita? Nagadumat tandag iti nagdarom kontra kan ka. Anya? Diyak kayo ti malungsot iti pagbaludan, mama. Diyak lakit di kayat. Saan ka ngagdanag, anak ko? Agpatulong ak kadag iti amamok. Barang makarwar ka dito'y pagbaludan. Tata, ingkay pa'y aginana. Gaputa amok anabannog kayo ang nagbambantay ka ni Samuel idarabii. Ay, inton madamdaman anak ko.
Pangaasiyo, taginan na kayo. Tapno adda pigsayo. Sana bale, adda akmat amang sublat kada kayo. Agyamanakin ka, Carmen. Tada ka mang tultulong kada kami, iti anak ko. Awan anyaman na tata. Gaputa saan kayo nasabsabali kanya. Kan maysa, kaayan-ayat ko ni Samuel. Iso ati kayat ko, adda aklat ta itisibay na. Kumusta kan dito'y pagbaludan, iho? Mayat-mat, mama. Naanos da kanyak dito'y. Kan adon tinamamok dito'y pagbaludan. Iho. Nakamiris akon, mama. Pagbababawiyak dagiti inararamid ko iti kalabas. Kahit pakawanin na ko, mama. Napakawan kan, iho. Kan pakawanan nakmat. Gaputa saan ka nga insuro itinasaya at awagas. Mama. Naladaw man ti amin. Ngam aklunan ta nakastoy tinapasamak. Tinapatag. Nakamiristado. Sana bale, takanayon kaabisitaan dito'y pagbaludan. Uwan, mama. Kat di kagdanag. Gapotag sing-sing petak dito'y. Kablaawan ka iti panagturpos mo, anak ko. Agyaman tatang. Congratulations, Samuel! Nakaturpos kan kas may nga engineer. Wan nga rod. Kot uray si ka. Congrats, Matt. Teacher Carmen. Sika talaga. Kat, sumurot kayo na kada kami. Tamapan tayo mga ija restaurant. Ay, ketwin Carmen. Dayta ket urayak. Sapay itayak pay lang nga mabisain. Ni tatang talaga. Basta makan. Nagalisto. Sana bali tamakabsog met ti makan. Pudno ka di ti makitkitak. Sika ka di nga agpaiso dayta, Samuel. Agyaman na kiti apo. Tadinengeg na ti karkararag ko. Juan Carlos, kumusta kan dito'y pagbaludan? Nasayatak matlata dito'y. Sika ngay. Okay aklaan, Matt. Imayak, tao may kabisitaan. Nakuna ngamin kanyak ni mamam, akayat nakamakita. Pakawanan na kumay ti inaramid ko kan ka. Naamiris ko, asaan ama iparbang dagiti inararamid ko. Nabayag na napakawan ka. Tinapatag, nagbalbaliw kan. Kang runaan iti amin. Namati ka iti apo. Kan intulok mo, nga iso ti agari iti kaunggam. Nasaysaya at nga ayat ti agari iti puso ngam tigura. Tati ayat ipaay na ti kapya. Kati Diyos isanto ti mangsubad kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo, Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Megan Galmote. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 13, versikulo 16. Agpanunot nga umuna ti manakam a tao, sakbay nga ibanag na ti aramid na. Ngam ti maag, ibotaktak na ti kinaignorante na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Adamot ka barbaro akaro ba tayo?
Nagyan na iti kwarto a pinanawan ti sigod a karuba. Barang nusan akas iti sigod, adida makabayad iti abang da. Iso a pinapanaw ti akin kuko iti balay nga babangan da. Ay, nanginamot nga min ti abang ita. No basit laang ti sweldom, saan nga umanay iti iso amin a masapsapol. Iso a masapul ti aginot, no kwarta ti pagsasaritaan. Iso nga rod asaan ko agatangan ti awan ka usiskan na. Ang mga no ada emergency a pakasapulan. Kat awan ka utan. Dayta ti rumbang aramidam, tapno adala ta maidulin mo. Ay, wan alakay. Nang runa ita, tanguminam at aminan agagatangan. Anya nga ti trabaho ti karuba tayo di tabangir. Jemot lalaki ti kanayon arumwar. Maamwak tuman anya ti trabaho na. No dagdamag no anya ti trabaho, saan mga ibagbaga janitorak iti may sa apasdag. Ayun kababain. Masapul ati amuda kat di adal ka. Kan adda na pintas at trabaho. Di damat lamadlaw da ita. Di sinte ang karumrumar. Di damat umay ijay ayan ko apasdag. Ibain ko nga ibaga nga awan trabaho. Kun masapul mo't ati amuda kat nangato ti saad mo iti trabaho. Dahit ati rumban. Bakit? Di kaaruba mi mo't iti boarding house dayta. Ay, asit kak man. Gumatgata mo't iti saka ti manok. Gumatangak mo't iti sabali. Hi! No jak agkamali. Si ka di kaaruba mi. Saan ka di? Wan. Si kamo di ka barbaro nga agab-abang iti asidag mi. Saan ka di? Wan. Siyak ni Anita. Sigod a sekretarya aki di barangay mi. Kay kayak nila kay kung agyanak laan kanon iti balay ang mga sikaso ken kuana. Syakmat ni Nora. Sayang ati trabaho mo i-give up mo. Nariga tagsapol iti trabaho ita. Nalakamot ket iti tagsapol. Masaduta ka mapanagtrabaho. Kasta ka di? Syak, tumultulong ak nga aglako iti pwesto ti kabsat ko. Isupay ati tangdan ko. Aglaklako ka iti pwesto? Pinadas ko mo tinaglako idi. Diyak maanusan tinakatakdar na agmalmalag. Makabannog. No syak, ananusak ta isupay ti tangdan ko. Saka mo ti manok dayta ginatang mo. Imbag man no kaya ti kabalay mo dayta. Siyak, to'y breast ti gatanag. Taasan akayat ti kabalay ko dayta saka ti manok. Nagkita kami ka ni Anita iti tiyendaan. Iti paggatgatangan iti naparte a manok. Sino nga Anita? Di ka barbaro a kaaroba tayo. Gumatgatang ak itay iti saka ti manok. Imay nakisao. Kahit anya nga itimbaga na. Nasa una, asigod ka no a sekretarya, ngam pinaikat ka no nilakay na. Imbag man. Nangato siguro ti sweldo ti asawa na. Taimpaikat na pa iti trabaho ti asawa na. Dayta nga rod ti hatap ko. Kun saan ka no akaya ti kabalay na ti saka ti manok. Iso breast chicken ti ginatang na. Dakkel nga ron ti sweldo ti asawa na no kasta. Naranaak mo di kaaruba tayo di tiyendaan. Siguro nababalaang ti trabaho ti asawa na dayjay. Tasakalaan mo ti manok ti ginatang na itay. Nalakla ka siguro. Iso nga iso ti ginatang na. Tapno saan amadlaw nga agrigrigat tayo. Breast ti manok ti ginatang ko. Ay, awan lakat nga rod na bati a kwartakon. Saan nabali Basta ipagarup da abak nang tayo. Imbagak pa'y nga rod asigod a sekretaryaak ngam pinaikat na taagtagibalayak laangan. Di na pusipos mo nga rod ti ulo ti karuba. At dantumot pa nagsangom iti asawa na. Pusipusak tumad ti ulo na. Apalan da tayo lakit di. Nga uray agrigrigat tayo mat. Miguel, umuna ako na tiyendaan. Taawan kadwa ni Mana nga agi-display iti lako na. Naplantya mo tan jibadom. Nakahangar iti kwarto. San ka unay nga agdardaras? Amang agballasiw ka man adagusan. Hintun kwan, nadisgrasya ka dita kalsada. Naira na la siguro di dandanipan nakadungpar ko. Tanabartok nga minti driver. Pedestrian lane mati ayan ko. Rumbang nga agsardang tulugan, no adda agbalasiw. Wen, ngam agannad kalata. Taadda dagiti driver akas kasero ako nada.
Wanan, saan ka ngagdanag? Saan to ang maulit dayjay? Dagasan kanto inton malam. Tagkuyog tang agawid. Anya nga ti trabaho di asawa ni Nora. Kanayon mo't adisente no rumwar. Mamuantan tumat laing Mabainak lang kami namang damag. No kas di ngagkalugan kami iti jeep. Padasat tuman gayam adamagan iti anak da. Pagad-adalan nga tama ti anak da. Kolehiyo nga taday jayan wenno high school pa ila nga kas iti anak ta. Diyak amo Ay, wen gayam. No agturpos ti anak ta iti high school. Mapagadal tapay nga ta. Ay, panagkunak kat santa ka ba ala na pagadalin. Tabasit mo ti sweldo. Nangina pa iti abang dito paggigyanan tayo. Dahito nga roden abang ti papapanan ti sweldom. Iso nga rod. Saan mo't nga rod akaslay jay ayan tayo ama banin lang nga agipatakder iti kalapaw. Diyak mo't katagyan iti kalapaw laang Kalapaw lang nga roden tinagyanan tayo idi ijay. Kalapaw manan ita. Ipalagip ko nagbabayad ti abang ita. Ang mga nukaslay di pinapanaw ko, ano madanon ti panagbabayad kat di pa'y lagbayad. Danag yu ayamanong. Day talakit din abang ti kwarto ti saan ko amabayadan. Ay nasayat nukasta. At dangamin agab-abang saan ang makabayad. Intun madanon ti panagbabayad. Sana kakastamanong. Manumot laangan ngay day tajak mabayadan. Namnamak nga ron ti panagbayad mo, tada pangaramata kiti kwarta. Amumay, daytoy lang ti pangnamnamaak. Madamag ko man gaya manong. Mano ka di mo ti pagbaybayad ti kaaruba iti abang da di tapagigyanan da. Ni ka dinura ti dakdakamatam. Wen manong, manungay mo ti pagbaybayad da iti binulan. Sulo damot da ita may sa abasit abalay. Ginatangdan da ita asular, balay da daytan, santa nga agab-abang. Ha? Balay da gaya man da ita? Nay, madamamat gayam ti balaybay mo iti linabaam. Nanglangan ak iti trabaho, tapno makalabaak. Naurnungan ak ngamin. Awan mat ngamin matangdanan nga aglaba. Adamat laundry shop. Ingka agpalaban ijay. Ay napadas kon tinagpalaba iti may sa laundry shop. Ngam ada nasukatan iti sabali. Napan ko yung subli. Kan napukaw ti may sa akamiseta ni Lakay. Ay, kasta aya. Amang ano nagkamali mo tinang isubli. Ay, nalabit akasta. Isu akay kayat ko asya kung timang laba iti morang mi. Ay, madamag ko man gayam. Pudno ka di asular yun tinagtakderan tabalayo. Ay, Juan, inkarkarigatan mi nga inyornongan. Nangina ngamin ti abang itan. At da kumamot magatang asular, taggumatang akmanmat. Juan, may mayat matlaang no ada kabukbukudam asular, kabsat. No daman gayam amo mga aglako iti sular, ibagam man kanya. Bayam ta agdamag akadagiti gagayam ko, no ada amuda. Kunak no agab-abang danura di tayanda, saan mo't gayam? Anya ti kayat mo asawan? Libre ti abang da dita? Ginatang da gayam day ta asular. Impatakder da day ta balay da. Naggasat dan. Tadda sular da dito'y syudad. Ibagak nga rod kan kwa na. Ano adam mo na nga aglako iti sular kat ibaga na kanya. Apay kumangay baganakan ka. Adda ka di igatang mo? Imbagak laang mo't dayjay Tapno agpara nga ado ti kwartak. Tapno adamot apalan na kanyak Saan laang asyak ti umapapal kan kwa na. Kasano no adam mo na kat ibaganakan ka? Anya nga iti rason mo? Nalakalaang ang arasonan dayta no madanon. Itaman pa'y nga granata dito arubayan, basang. Ha? Ay, naimbag abigasyon, nana. Kanayon na namin ama kumikom kadagiti homeworks may iti pagadalan. Daman damagak balasang ko. Anya ka diti trabaho ni dadim. Mga opisina iti may sa pribado nga ahensya, nana. Ay, anya kay dayjay nga ahensya. Iti may sa alending, nana. Clerk ijay. Kasta ka di. Nilakay ko, supervisor met. Kasta ka di, nana. Uy, supervisor gayam. Nangatumot gayam ti posisyon na, nana.
Supervisor mat gayam day taka-aruba tayong agab-abang di tabangir. Nakamwa ma-supervisor, anak. Ni Nana Anita, Daddy. Dinamag na nga rod noon niya ti trabaho yo. Imbagak amay sa kayo a clerk. Dinamag mo ka di ma, ti trabaho ti asawa na. Saan, Mami? Imbaga namat kalpasan a dinamag na ti trabaho ni Daddy. Isumat lagayam nga idigim matang iti saka ti manok. Kat kuna naasaan akaya ti asawa na ti saka ti manok. Nubak nang da. Api nga rod nga awan buko da balay. Ang mga no ijay lugar da, kat dakkel ti balay da. Daytoy kadilaang ti sweldong? Imbawas da matikinan ko ije kantin. Kinada pa imbawas da sa bali. Ay, kasanungay abnatak daytoy ita. Awanon LPG, panagbabayad pa iti abang. Awan pa'y bagas tayon. Di nakmat ngamin ilutuan iti balon ko, tapno saan akon nga umutang ije kantin na pagtrabahuan mi. Nanginamot ti makanijay, nang runa no utang. Ay, kasanung ata daytoyon. Sapa imbaga ni Manong Simon, amasapol nga agbayad akon iti upa ti kwarto tayo. Imbag ta nagranatan diti arubayan. Adan ti solar apasapsapol mo. Ha? Adan? Ay, sapay ka ipapautang ko idikalman tay kwarta nga igem ko. No kayat mo, sumurot ka kanila kay. Takasaritam ti katrabahuan nang aglaklako. Ha? Kuna nga min di kasinsin ko nga, adda ka numagatang iji ayanda. Ijay laangan ti paggatangak. Kasta ka di. O sige, ibagak nga rod kanila kay ko, tada kamin ti manggatang iti solar. Naitad ko mat nga minan iti kabagyak ti igem ko akwarta. Adda ka di pa'y paggatang mo? Adda pa'y kwartam? Agsarsarita taman kit di dito'y arubayan tayo. Ay na, mapana ko maidyo pwesto ti kabsat ko, ngam kunana amang rikap dapay kano. Tadanas kan nga aramiden na. Kontento ka kadimot iti sweldo nila kay mo? Ha? Siyak, oray supervisor ti asawak. Kurang latta ti sweldo na. Ha? Marianita! Imbagtanda ka dito eh. Ay, asidigmat gayam ti pagtrabahuan nila kay mo iti pagtrabahwak. Ay na, Maray. Adda aksidente na pasamak iji ayanda. Anya nga aksidente? Adda na loose brake at truck. Kat dinungpar na ti building. Sus. Nadungpar na pa'y ti may sa janitor. Ay. Nadungpar ti janitor ko nam? Mare. Ay, sus. Impanda ka nun iji morgue. Ta dead on arrival iji ospital. Janitor mat gayam di asawa, Mare. Morgue ko nam! Mare. Ala, umay ka. Kaduan da ka mapan ijay. Kaasi ka mat. Ay na, pipito asawak. Apay ang pinanawan nagbatad. Kasano ka pa itang ayawi di jay lugar tayo. Katawan pulos kwartak. Anya nga ita ti aramidag. Pangiluganak nga ikan ka. Anya nga iti usarak iti punerarya. Ala, Mare. Ibagak iti kabagyak nga usaran tayo tilugan na. Isunti pangiluganan tayo. Diyak amo ti aramidag. Diyak amo no kasano nga ipag na ti papeles. Tapno mayawin ti asawak. Tulungan da ko ba? Gan maysa. Diyak unay amo ti agbasa ka nagsurat. Di ka agdanag, Mare. Tulungan da ka. Nusan mo nga mo ti araramidam. Saan ka nga ginlalaing kan agpamarang? Tama ibutaktak matlaang ti kabaalam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects,
Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.